Tau ia ina ou ufitia ulutao, Aua le maota tulutulu i tao ua soo lona taiao. Aua o Samoa o le atunuu tofi, faatalofa ia le paia tele i le laau ma ona la. E leai se na te faamatua o faivaina le paia o aiga ma tama, a o le mamalu maualuga ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A o paia o Fuga o Aatasi e pale ai le pelu o le talalelei. Se ua faamalo le folau manuia, faamalo le folau i lagima, le aso toonai lona lua o Iuni, le aso toonai lona lua o Aukuso, aso 10, 2024. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma o ma nai o latou faletua. Le susuga i le faafeagaiga le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Susuga i le Toeaina Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekani ma le faletua ia Susana. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua. Matua Malolo Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana. Pastor Toleafoa Faraniko. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma le faletua ia Petala. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Faafeiloai le agaga faaaloalo le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi i le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Galumalemana Lupesoliai. Lolofie Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e puipuia ia taua tagata Samoa. Maleifua mai o le Polofesa o le Tamaoaiga, a le Polofesa o le Tofa Manino ae o le fomai foi o le Tamaoaiga Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Momoli le faafetai tele i tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Breton, good morning baby. Aemaise foi le Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini mai Melepone, a mai Sini i Ausetalia. Susuga ia Felise Fui a Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini, good morning Maria. Le malu ma le alamisa ma le faletua ia Fafag ma le nofo a alo mai Melepone, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua, malo le tatalo, malo foi le tapuai. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, Afioga ia Lofipo Lepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Le tinā matua ia Telesia Sekolasi Tikatoo, malo tatalo Telesia. Aolele Matapula Seumalo, Fereti Fuga Seumalo, Momoli atu alofaaga mo oe le tinā, Aso Vale Faalavaau, Tiotio i Nuuese, Paula Banks, Faaasu Tusa Faaefili, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Toa Mataio, Maluloto Matagi, Vila Wano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, Faaiu Faamau, ia aemaise foi nai tinā ia ua mafuta mai le tatou mafutaga, nai tinā matua ia Foketi Siamoa, aemaise foi le tinā ia Evo Aiofaiva. Good morning, malo lava le soifua manuia ia te oulua tinā matua, aemaise foi tinā matua uma o le tatou mafutaga. Faafetai tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, malo le tapuai, malo tatalo. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana. Tapuai le Fau ma Pepa, Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, Papaolii Paulo Ioane ma Akenese, talofa Papaolii, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua Paliitele, o a mai oe tamā, Faanaea Upu o le Vavau ua ii ma faamalu, Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei, manuia lava le Sapati lenei taeao. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, good morning. Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang po o a mai oe le tamā, Tauetia Tafua Sua ma Roini, RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli Ului, Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona Vita Smith, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Fasalafa Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii, le afioga ia Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Good morning. Maumau Salafa, Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Onosa'i Tuufaanatu, Eti Maulalo, Graces Lagi Aiang, Christel Matagi, Jacinta Vitaliano, Jacinta, ua ka le koe vaai aku po o fea oe. Toe Tusi Mati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahil, Faamanuia lava le Atua ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo, manuia lenei taeao. Malo le soifua manuia. Petonia Salele, aemaise foi Venikuva ma Anita Siliva Leuii ma Peta Salue Finau Moni, Afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua. Toe Sulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, good morning. Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai Lucy po o a mai olua. Taua Fesili Amituanai ma Lisi Taua po o a mai lou soifua maloloina. Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea. Peretiso Moevao, good morning Fale, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou le vave ma Monica Bala Smith. Ia aemaise foi le afioga ia Tupuola Berenice Anau ma le faletua. Afa ma Lau Brown, Lau, ia manuia galuega o lenei taeao. Vaea ma Janet Langshu, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai a Vito Iosefo ma Raiana, Moto Sagele Toetu ma Anastasia. Malo lava le soifua manuia Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, aemaise foi le Talaiga ia Alofi Posi a Moape i lua ma Rosita P. Weaver, good morning. Matafeo Ramota Hilton, Tama Matua ia Sua Penitito, malo le soifua manuia. Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, malo lava soifua manuia i lenei taeao fou. Malai Felise Ioane ma le aiga alii, le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban. Manuia lava le Sapati i lenei taeao ia te oulua matua, Lefau ma Lisa, ia alofa tele atu foi. Fautua lelei Iosia Savila ma Jenny, good morning. Susuga ia Taila Faalua ma Ditasi, Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Le susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena Semilona Maugaotua Julia Leifi Vainalepa Jade a Jelson Kuka, malo le soifua manuia ma le faletua. Mai nuu mai nuu oti. Fetalaiga ia Lupe Soliai Faalupega ma le Tausi, Masoe Loloane, Masoe ma le faletua ia Oli, Faumuina o le ana le Tupufia le Alali Auvaa ma le faletua ia Lita, good morning. Afioga ia Tofilau ma le faletua, Le Mamea Ilimalota ma le faletua ia Tamara, Afioga ia Leauanae ma le faletua ia Lina Tiuli, good morning. Fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Tautala i le po ma le, fale, ma le tausi ia Lei. Afioga le susuga foi ia Faasavalu, Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, good morning Faalogo. Tuuu le Autalili, good morning. Tauaa le Toa Perebesite Tamasone, ia aemaise foi ia Eletise Manuleleua. Pita le aututu Manuleleua, ia ma outou uma lava ua le maua foi suafa i lenei taeao i le matou ami lea, se foi nai tinā ia Saifeloi, Tuilaepa, ia aemaise foi outou uma lava, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou, toeitiiti lava ou manatua foi. Ia aemaise le tapuaiga a le matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo le Queen Elizabeth, good morning i te Tamausu, malo le soifua manuia aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Manuia lenei taeao i lau afioga i le sao. Le fetalaiga ia Samau le atigaga e ono soli tamalii Timani Samau my best le tausi aulelei ma le aiga alii malo le soifua maua i lenei taeao fou faamanuia le Atua i pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa. Mafuta mai foi i lenei taeao nisi o le mamalu o le atunuu ua maua foi i faanoanoaga ona o le faigamalaga ma le valaau paia a le Atua e ala i le maliu ma le oti. Tau ia ina ia faamafanafanaina lo outou finagalo faanoanoa i le tatou Alii, ia, ona o pele lava ma mamae o mafutaga o aiga i le tino nei, ia a ua uma ona tapena e le Alii lo tatou nofoaga i le Malo e faavavau, pe afai e tusa a tatou amioga ma le finagalo o lo tatou Atua. Ia faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa, ia ma ia maua foi ni outou finagalo lelei, aua foi toe aso o nai aiga. Mafuta mai i luga o le api o foliga aemaise foi i luga o le tatou YouTube o le mamalu o le atunuu, malo tai le tusitusi mai, faafetai foi le mafuta mai, faamanuia lava le Atua i lenei taeao. Pina Tau mafuta mai, lea ua muamua mai lava, malo faafetai le mafuta mai. Cecilia Luamanuvae, manuia foi lou taeao, faamanuia le Atua i lou aso. Faalua Keaula, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua maua. Aemaise foi Sa Samoa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, viia le Alii. Willie P. Smith, faafetai le faafeiloai mai, faafetai foi mo faamanuiaga ma le tapuaiga mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Le au tupue Reupena Moa mafuta mai Tufulele i Samoa, faamanuia tele le Atua i lou aso, faafetai mafuta mai. Viliam Ioane Tosoni, malo lava le soifua manuia lenei taeao fou, manuia lou aso. Willie Pula, malo foi le soifua maua i lenei taeao fou. Le fetalaiga ia Namulauulu Isaia Aiono mafuta mai, fea le mea lea e ke mafuta mai ai brother? Oi ia o le makeki mai ia Aliki makeki Fugalei Samoa. Ia faamanuia le Atua i lou taeao Namulauulu. Alofa tele atu foi. Pea foi le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, mafuta mai Wellington i Niu Sila, manuia lou aso lau susuga. Faaumu Tali Elive, mafuta mai Kuiniselani, faafetai tele le mafuta mai. Pea foi le Uliu, Malo le soifua manuia i lenei taeao fou, manuia lou aso. Temanai e mafuta mai i Kuiniselani, malo lava le soifua manuia. Pea foi Ana Afoa Pesamino, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Filomena Mulipola, mafuta mai Melepone i le afioga i le faletua, ia manuia lou aso, faafetai. Le afioga ia Leaupepe Howard Walker, mafuta mai i Samoa, faamanuia tele le Atua i lau afioga Leaupepe, faamanuia foi le Atua i le pisinisi. Stole Iopolito, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia faamanuia le Atua Stoe, manuia lou aso. O le matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai i lenei taeao. A o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai, ma faamanuia mai foi le Atua i lau faafogafoga ma lau mafuta mai i lenei taeao. Faapea foi a mafuta mai a Veronica, malo le soifua maua, faapea foi Vincent, mafuta mai Aukilani Onehaga, pese lea mo outou uma. 5 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Vaiusu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Lea ua mafuta mai le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvaohiro, malo le soifua manuia Tui, ia aemaise foi ia my best Josa Leau, le tamaitai foi ia Andra Lii, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, aemaise foi Vaolele Fetuli, malo le soifua maua, ia ma le afioga i le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, ia e le mamao atu ai i le mea lea e mafuta mai ai lau sister lea. Ia malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. A o le i momoli atu la se viiga o le Atua e asiasi atu ai foi mo outou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, totonu o maota o gasegase ma totonu o maota ma laoa. Ia, ua galo ia te au ona faamatala atu foi le isi foi tatou tala fou mai Samoa i lenei vaiaso. Ua uma ona faamatala atu foi tala o isi faamasinoga, ia a o lea ua pau ia te au ia le faamasinoga o friends foi ia Fiame, o uo a Fiame po o friends a Fiame ia le afioga i le Tamaitai Palemia lea sa faaigoa ai foi i vaitaimi o le faiga palota. Ia, mataulia foi le tala lena i lea ua maliu le isi friend, ua faaoolima i ai le isi friend. O lea la na sau i tala fou mai Samoa ua foi lea e le o talosaga ia le friend lea, lea na faaoolima i le friend lea ua maliu. E le o talosaga foi lele mo se tatalaina mai o ia i tua. Lona uiga, ua fiafia e nofonofo ai lava i totonu i le falepuipui ma faatalitali ia lona faamasinoga. Ia, po o le leai foi o se isi e alu e tatala mai i tua. O mea na e lua o lea ou te tau masalomia. O le ia ina ua aumai tala fou e le o talosaga ia le tamaitai lea lea na lea na faaoolima, a le tamaitai fasioti tagata. E le o talosaga la mo le tatalaina o ia i tua. Ia, a o lo o tetee pei foi ona malie ai le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia o lo o tetee aua o lea ua faasau i tala fou ia ma luga foi o nusipepa, o lo o tetee le tamaitai e le o ia na faaoolima, o le tiapolo, tiapolo na faaosoosoina ia e faaoolima. Ia, ma teena ai foi ia ia moliaga pei ona molia ai foi e leoleo ia le tamaitai lea, teena isi moliaga ae talia isi moliaga. O lona uiga la o lea ua toe avatu e taofia i lalo o le vaavaaiga a alii ma tamaitai malu o le Malo, faatalia ai ia le taimi o lona faamasinoga. Ia, a o le loia, ia pei uma lava o Aiono Josephine Sapolu, ia o le loia lena lea o lo o feagai nei ma lena fasioti tagata matautia, matautia, ia pei ona malie i tala fou, pe faaaogaina e lea tamaitai ia se auupega maai, toe faaaoga se auupega malo e faaoo ai le maliu ma le oti i le isi foi friend a Fiame lea ua maliu nei ma ua taaalo ai nei ilo o le laueleele. Ia, o le tala lena ua pau ia te au. O le aso ananafi, na ou alu ai e vaai lau fomai. E fai lava la lau appointment, lau siaki lena e te alu ai e vaai le fomai faapitoa o le nunu, o le mai lea o le nunu. Ou te alu lava la e vaai le fomai faapitoa lea e tulituli lava le fomai. E ui lava ina ou le faaaogaina ni fualaau, ae ou te le manao e misi atu le fomai lea, aua o le fomai lea o lea ua totogi i le Medicare. A ua leva tele ona ou tigaina e totogi le tupe e vaai ai le fomai private. Leva tele na ou talu ona ou... Ae o fualaau lava ia na ma feagai mai lava i le amataga, o lea lava ma te feagai, feagai, feagai pea. Ou faapea, ou te le toe alu la. O le a ou nofo lava au ia e fai au vai foi ia i laulaau ou te inu ai. Ia ona faamuta ai loa lea ua tali lava totogi lenei fomai alu ai le tupe tele ae toe ae toe aumai le tupe lea ua le atoa. Nofo lava lea o au ma saka lava au, tulou faafofoga mai Samoa, ia lau, le mea lea o le ano, ia o le fiu, saka faatasi, faapuna faatasi, velo i ai i totonu ma le kipolo. Omaga velo i ai ma le kipolo, alu i ai ma le agiagi saina, ia, faapuna, faapuna, faapuna mai, sole, ua matua oona lava le vai i le kipolo aua foi la lea ua alu atoa ai ma le pau o le kipolo. Ia, toe fai mai loa le isi, se e le avea atoa i ai le pau o le kipolo e tatau i ai le kipolo. Ia, toe faapuna le isi, toe uma ona inu lea vai e ui lava na oona ae toe fai le isi vai. Ia, ua le togia loa i ai le pau o le kipolo ma le oona tele, ia a ua tatau loa i ai le kipolo foi lea pe a ua vela le vai. Fai, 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 fai lena vai, o lo o manuia ai ia, malosi ai ia. A ua te i lava ua ou toe mai, ia ou alu foi lea taofia loa au i le falemai. Na mafua la ona ou mai, na ou alu i le swimming, toe alu ou te auau i le pool. Ia, e i ai la le tamaloa Samoa lena e stroke, pe uma le itu lea. A uma ona auau le tamaloa Samoa, ou te vaai atu i le tamaloa Samoa e sau pea mai luga o le mea foi lele, le fasitepu lea e pea mai ai. Ae stroke le tamaloa pe a ua avea lana alu i le vai, ma mea ua malosi ai lava le toeaina. A o au, a uma ona ou auau, ona ou alu lava lea i le auala foi lea e piipii ma o ai ia tagata foi ia e toso frame ia po o le toso foi o le nofoa faataavalevale e ave ai agai i luga. Ou te alu lava tiga mamao ae ou savali ai lava. Ou te vaai pea vaai pea i le tamaloa Samoa lea na ona uma lava ona auau, ma te auau lava ma ma talanoa, fai ma tala ma matou e, fai tala o Tuilaepa ma matou e aua o lana uo Tuilaepa. Ia, uma loa sau pea mai luga o le fasitepu lena. Ou sau loa i le isi aso, ua le alu atu loa le tamaloa lea na o au lava lea ua ou auau. Na ona uma lava ona ou auau ou sau loa ou pea mai luga i luga o le fasitepu lea. Ou te tau tu mai luga, a ou toe, a ou toe, a ou toe pau agai i totonu o le swimming pool, ia ua susu uma ai nei lou ulu. Ae e le faasusua lou ulu, e sefe lava lou ulu foi lea ou te le manao e faasusu i totonu o le swimming pool. Ia, ma lou le iloa la, na matuai land lelei lava lou oo, tulou faafofoga mai a Samoa, i luga o le, i le paipa lea, le paipa lea ua ou pipii ai. Ou te le iloa na land ai lau, na tau ai lau oo. Ia, ou toe, uma ona ou pau i totonu o le pool, ou toe tu, ou toe sau toe pipii mai, toe ae mai lava i luga o le fasitepu lea. Ou ae mai loa, ou sao mai loa. Ou te tu atu lava la i le paipa lea ua ou alu e faalanu, ae ou faalogo atu lava ua sau lava lou afu maloloina. E le o alu la sou mafaufau i lou oo lea na tau i le paipa, ae ua ou faalogoina e pei lava ua ou fulu. O le fulu la lea ua ou faalogoina ua ou mai ai, ae galo ia au o lou oo. Uma le vaiaso muamua, aumai le fualaau malosi e le ua atili ai lou faalogoina ou te mai. Alu le vaiaso lona lua, e mai lava. Masina, o lea lava e le i tea lou fulu, fai mai loa si au tama, sole, faatoa ou vaai se fulu ua matuai matautia le malosi. Uma loa le masina, 2 vaiaso, o le mea lava e tasi, ou alu loa i le falemai, faamatala i ai le mea lea ua taofia, fai loa se suega. Ae aumaiga, o lea ua poloka lau oo lea, tusa lea e poloka le toto i i le itu lea. Ua matuai galo nimo lava ia te au, o le itu lea sa tau i le paipa o le... Ia, taofia ai loa ma au, fai ai togafitiga e faamatala le toto lea. O i ina la na fesili, ua fesili ua tau mai le ma'i gugu o le a ma le a, a o au e leai sou ma'i, na o le gugu lava, ae ou te soifua maloloina lava i le alofa o le Alii. Ia, fai atu, ua leva ou te le i toe alu e vaai se gafoa ma'i gugu, ou te le afford ina na totogi, alu ai au tupe. Lea la e i ai le fomai lea na ou alu vaai ananafi, o le fomai la lea sa sue mai loa e le falemai, mai aua la te toe alu, ae alu i le fomai lea, ae aua ne i e misi. E te misi loa, toe cancel ma le fomai lea na e toe foi foi lea. O le mea la e fai ai lau tala, ou te alu atu ananafi, e le o le aso 9 lau appointment, o le aso 19. Ae ou te laalaa atu mamao lava lau savali. Ou faapea, ui, ua leai ma se au ma'i gugu e i ua masani ona ta alu atu ua tumu. Oi, ua leai ma se au ma'i gugu o i i. Lona uiga ua ave uma moega o le au ma'i gugu ua foi i aiga ua malolo, seivagana ai lava au lea lava ou te sau e vaai le fomai gugu, fai ai lava ou mafaufauga. Ae fai mai le fefine, e leai, e leai ni appointment nei, o le aso 19 lea e tuu i ai oe. Ia ona ou toe sau loa lea i ananafi ma ou ata ananafi. Ae momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase i totonu o so o se maota gasegase, totonu o laoa ma maota o lo o tausi ai le soifua gasegase le mamalu o le atunuu. Aemaise lava le tina ia Seumalo Fereti-Fuga mai Alaska, matua ia Futialo Lutena Faleono ma le faletua ia Faamusu Faleono, tau ma nisi tama ma tina o uso o tuagane, seia oo i nai fanau pele e le o maua i le vaai a o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Tau ia ina ia agalelei le Atua talimanao, le Atua tali i manaoga uma, o le Atua fai vavega, o le Atua na ona fetalai lava ona i ai lea. E faamanuia i o outou taotoga tiga ma lagomaluina outou taotoga i ona aao agalelei. Avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, auala o le faamalologa a le Atua mo outou matua, aemaise foi o e o lo o feagai pea ma tiga o le tino. Ia, aemaise o le tatalo e le aunoa, aua le fiugofie e tatalo i le Atua le faatoga ma le agapogi. Tali mai lava le Atua i o tatou manao e ala i le malosi auauai mai i lea aso ma lea aso ma lea aso. E ui lava ina tiga tino, a o lo o umia pea e le Atua le soifua, aemaise le soifua matua o tama ma tina o e ua ova atu i le 70 tausaga, ia maua le fiafia mai le Alii, mafuta ai ma nai o outou alo pele, aiga, uo ma e masani. Pese lea tapenaina e le inisinia, matou te aualofa atu ai mo outou uma. Thank. I Ausetalia, le viiga o le Atua na tapenaina e le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi i Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma faafogafoga mai ai. Ia manuia lava lenei aso ia te outou o e o lo o feagai ma gasegase o le tino, ia aemaise foi le soifua matua o le mamalu o le atunuu. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. I le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le Aiga Malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua maua Toleafoa i lenei taeao fou. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao fou i le fou o le Atua i Nuu, ae le matua foi se faamatalaga e mua pea ona ou faatalofa ma faafeiloai atu i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga faifaipea i aso taitasi aua foi ia tama ma tina matutua. Faafetai tele lava i le Agaga o le Atua faapena ona tatou faatasi. Ia faapena foi ona ou faatalofa atu foi i le paia lasilasi loaloa o le tatou mafutaga lena ua tuu atu foi se matupalapala pei ona saunoa le tamaitai o le Maota e faafeiloai atu ai le tou paia ma le tou mamalu. Ia lenei taeao matagofie, ia e i ai se mea sili taua Ainuu i taeao uma lava tatou te alafai mai i fanuga malu o le taeao fou tama ma tina matutua, ia le a se isi mea. A outou vaavaai mai lava i foliga o Ainuu ma foliga o Toleafoa, o lo o atagia atu ai i ina le alofa ma le agalelei o le Atua i le tatou mafutaga. Faapena foi, e ui lava ina le mafai ona ma vaai atu, ia ua lava lava tusitusiga ia ma vaavaai atu i le agaga o le Atua o lo o tatou feofoofuta'i i taeao, aemaise lava le polokalame o le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo o lo o faapena ona tatou talitali, ia aua foi se matuupalapala foi i le tamaoaiga o le atunuu ma tulaga ogaoga o lo o i ai Samoa i lenei taimi, ia aua foi sana saunoaga ia faamalamalamaina ai nisi o mataupu o lo o tatou fesili ai. Ainu, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou tau faamalo lava i le alofa o le Atua Toleafoa i lenei taeao fou, faatalia ai foi le tatou malu taeao, ia ae viia le Alii i fesoasoani mai pea o le mana o Lona Agaga ia i tatou Toleafoa. O lea sa ou faamatalaina tasi foi o tatou tala fou aua foi faafofoga mai le mamalu o le atunuu ua galo lava ia te au. Lea la sa faamatala i friends foi ia Fiame lea ua maliu le isi, ia a lea ua loka atu le isi e leoleo. O lea sa auina mai i tala fou e le o talosaga le tamaitai lea mo se tatalaina mai tua. Uiga la ua fiafia lava ia e nofonofo ai i o i Ia po o le faafoliga mai foi ua leai se isi e tatala mai tua le Lona uiga la, o lo o e taumafai e tuu mai ni upu i lou gutu e Tuu le mea lena le tou vasega foi lena tou te omai ma tou mataupu faaleiloga foi lena. Ia o le a la le tali atu a le Atua o le a fai atu i lena tulaga a le Ko se sa tatau foi lava i le Tamaitai Palemia na alu e tatala mai ana uo leaga. Ia lea ua tatou vaavaai. Ana uo sa fesoasoani lelei sa lea na faiaina ai lava si toeaina o le afioga i le Polofesa a o mm. faiga lava o le o le o le o le lagolago malosi a uo nei. Uiga le sao le tala a le si toeaina. A, o lona uiga la o le tou tali lena. Aua lea na avatu i le faamasinoga ae fai mai ia le tali a le faiga o le Tamaitai Palemia, e le o tupe a uo Fiame. Lea la ua pagatia le uo lea. Lea leai se isi e alu e tatala mai i tua le uo. Ia, mataulia mea uma faapenei ai nuu, ae vaavaai lelei lava i ai i le tali a le a si nei tina. Ia, tatou alolofa foi i si nei tina. Ua o tulaga lava ia o lo o tatou mafuta pea i lenei vaitau o le olaga, i tatou o lo o feola, o lo o tatou feagai pea ma faafitauli faapenei. E le avea la le le mea ua tupu i lenei tina, ia ma mea o le a tatou afina le talitalie i ai, leai. O au ia ou te leai ainuu ona o le tulaga lea. O tatou, a tutupu mai mea faapenei, ona tatou mafaufau totoa lea po o le a le mea aoga o lo o i tua o nei mea. Ia lea la ua tupu mai nei le faafitauli lea i uo a Fiame, a, aua o uo ia, o uo ia Fiame, O le avega tonu lava ia lea e masalomia e tele taimi e talanoa ai latou ia na latou faia le meaalofa foi lea fia mea i o i a. I o i le nuu lea o tulou, le nuu pei o Samata lea na tupu ai le mea lea a. Lea na latou faia i loa i totonu o le Ekalesia a. Na latou o asi le, na latou o i le nuu lea. Ua lolotu ai i le Ekalesia. Ia, ia ma mafuta ai. Lea la e mafua ai ona tupu le faalavelave lea ia Professor Doctor Afualo. Ua whina le ua o fai ai le latou campaign na, ae a o fia mea e sau mai le isi itu o le atunuu. Sau mai o i whina le, le, fea whina le o i le atu Aleipata. Lotofaga. Ia Lotofaga. E afio mai na le tamaitai Palemia. Ae saesae lava i o i Savaii. Aisea? Ia, tulaga la nei lo tatou vaavaai lea ua fua mai. Le saesaega lea na o ai i Savaii Fiame ma ana uo ia, ia lea ua tatou vaai lea ua tofu le falepuipui. Ah, lea la ua i ai Ae tofu atu i Seoli le isi. Leai, leai Ainuu, e le mafai ona faia se faamatalaga leaga e le o au se faamasino. Na le tasi lava le faamasino o le lagi, na o le Atua Silisili Ese, e le tatau lava ona oo ai se mafaufauga o se isi o tatou. Lea la ua agai atu le tina lea i finale i te le iloa po o fea mea la e agai ai. Pau lava le mea la ua te iloa ua maliu, e le mafai ona fai atu Ainuu. So ia koe ke kua mai upu a lou gutu o la e sao lava le mea lea e te faamatalaina. O lea la e te vaai atu nei, ou te le iloa la po o fea la e i ai le tina i le taimi lenei. O tina la lena. A o le tina lea e soifua, o lea e mautinoa la e loka. E mea na leaga ai le fesili e koe ke le... Ku ia la i le vaaloa. E le mafai ona tali se fesili malosi tele le faasoesa o le vasega lea e... O le mea lea ua i nei le tina lea Ainuu, o lea mautino, o lea ua le mautinoa e tatou po o fea o i ai le isi tina. Aua o lea ua tatou iloa nei ua maliu. Tatou te le iloa la po o fea lea o i ai. Aua o le toatele o tatou e o i le vaaloa. Ia la e o i le vaaloa, ia la e feola. A o e la ua maliliu, e le iloa la e au le mea lena Ainuu, pau le mea ua ou iloa ua maliu le isi tina. A o le tina lea e soifua, lea e sau ai le fesili, o lea e faapea mai, e le fia sau i tua. Ia lea la e te fesili mai, po o le a la se tali finale a le matou vasega. O le tali a le matou vasega, e i ai mafuaaga e le fia sau i tua le tina lea. E ui lava e tele o mafuaaga, ae tasi lava le mafuaaga, ona o le a? Ona o le puipui i le tamaitai lea Palemia a tatou. A, mataulia na o le taimi e sau ai le tina lea i tua, taimi lena e liki ai le tele o faamatalaga. A, o le taimi lenei, ou te iloa o lea lava e alu i luga o faatonuga Ainuu, nofo lelei i ina, filemu i ina, a, e te oti ai i ina, a, e te faavavau ai i ina. Le taimi e te sau ai i tua, a, ia le mea lena lea e tupu. O lea e finau Samueli e sau i tua, a, lea e finau Samueli e sau i tua, ae le tina lea, e le o fia sau i tua, a. O le a la le mea lena na fia sau Samueli i tua? E sau e toe tau isi pepelo ma isi pepelo, a. A o le tina lea, e musu ma ou te iloa le tina lea, e le pepelo. Na ona sau i tua sau loa faamatala uma mea, mea uma lava, a. Lea la tatou vaavaai nei i puipuiga o mea nei, e i ai mea la e i tua o mea nei. E le tatau la ona tatou tatalilia ai Ainuu, ae tatau ona tatou mataalia, a, o lo o i ai feau taua o lo o tau mai ai. Lona uiga, o le taimi e sau le tina lea i tua, taimi lena e amata loa ona faatatalanoa e tagata. O le faatatalanoaga la lena, e lau uma mai lava mea uma ia e tutupu. Ia, lona uiga e i ai le ola malosi lea e fai o le tina na, nofo filemu na. Faapena foi la Samueli, e i ai foi le ola malosi lea e ave e Samueli, sau i tua. E le o lava pepelo ia na e fou, sau i tua, sau i tua. Ia lea ua tatou vaai, tatou faatali i le vaiaso lea, ia tatou faatalitali pea i le Faamasinoga po o le a se tali mai le vaiaso lea. E le faapea a sau i tua Samueli ona faapea lea o le a le faia le Faamasinoga. E fai lava le Faamasinoga i luma. A o le uiga o le faamatalaga i mea ia e lua lea e i ai nei, o le tina lea e le fia sau i tua, a o Samueli la e fia sau i tua. O le fesili, o le a le mea na fia sau Samueli e sau i tua? O le tali, lona uiga e sau e toe fai foi nisi foi tulaga e ono vevesi ai pea le atunuu ma vevesi ai pea le atunuu. Lea e momoli mai alofaaga o le susuga foi ia Tupai Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka ia te oe Toleafoa ma le tatou polokalame i lenei taeao fou. Ia, faafetai atu lava i le Afioga i le Tupai Vaililigi, ia, po o le fetalaiga foi ia Tupai. Ia, a tau loa Vaililigi, a, ia, ua iloa loa ua gata i mea e gata ai mea. Ioe, a le pipii lea se Vaililigi i tua loa Tupai, a, ia pei o lena e iloa ai loa, ona faalagi loa lea o le Afioga ia Tupai i le Vaililigi. A, ia, a toatele lava, a, o le fetalaiga ia Tupai. Ia pei o le eseesega lena i nuu, a, e manaia foi e aoaoina ai le toatele i le agai i luma. Na o le vevesi mai lava, a la e nofo le tamaloa e ono taua ma mea. Pau le tamaloa alii galu e tau papa alii e vevesi ai fua le isi au alii. A. Te iloa Toleafoa. I. Ka o le malu taeao. I. O lea foi e i ai le isi au tala lea e fia faamatala, ou te manao lava e faatea le malu taeao, faataliga foi ia tina matutua ma tama i le latou malu taeao. Manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai. Tautuana tou sega au toe mai tou fesili le fia. Pei ona ou fai atu, ua fai lava outou ma faasoesa i le matou mataupu ma tama ma tina matutua. Ia, ae ui i lea Ainuu, faafetai tele lava mo le avanoa ua tuuina mai. Ia, le avanoa lea e faapena ona faatino ai foi se tasi foi o vaega taua o le tatou mafutaga faifaipea, tama ma tina matutua, aemaise foi uso ma tuafafine, ma mamalu o le atunuu i ona tupu ma ona ee, ma ona tolotolo faitauina. I lenei taeao, ia o se taeao faitauina foi lea le ola o le tagata soifua, aemaise tatou o lo o tatou faatuatua ma talitonu i le Atua. O le aso nei, le aso 10 masina e 8, 2024, faamauina ai foi lenei malu faaleagaga i luga o upega tafailagi aua le tatou savaliga. O le mea lea ou te toe ofo alofa i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la i lenei taeao ua maua mai le Tusi o Mataio e 5, faitauina le fuaiupu 43 ma le 44 ma le 45 faamolemole Ainuu. Ua outou faalogo na fai mai, Ia e alofa atu i le lua te tuaoi, a ia inoino i le ua ita mai ia te oe. A ou te fai atu au ia te outou, ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou. Ia outou tatalo foi mo e ua faasauā mai ia te outou, ina ia faia outou ma atalii o lo outou Tama o i le lagi, o le na te faaoso i lona lā i le ua amioleaga atoa ma e ua amiolelei. Ua ia faatotō ifo foi le ua i e ua amiotonu, atoa ma e ua amio le tonu. Faamolemole Ainuu se i toe fofoga mai lava le fuaiupu 44 faamolemole. A ou te fai atu au ia te outou, ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo e ua faasauā mai ia te outou. O le upu lena a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faamanuia le Atua i Lana upu. O le fuaiupu lea 14 ua faamamafaina e taulai ai o tatou mafaufauga i lenei taeao tama ma tina matutua. A ou te fai atu au ia te outou, ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou. Ia outou tatalo foi mo e ua faasauā mai ia te outou. O le manino ia o le saunoaga po o le fetalaiga o le tatou Alii. O le upu lea a le Atua mo i tatou i lenei taeao, e tuusao mai lava i o tatou loto ma o tatou agaga, ia tatou malamalama atili ai, ia tatou finau ma le malamalama, tatou te finau foi ma le mautinoa, ma tatou finau i le amiotonu. O upu ia a Iesu, Ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou. E fia nisi o feita ia i tatou. Ae le ua toe aoaoina i tatou i lenei taeao toe faamanatu ia i tatou. Ia tatou alolofa atu i e ua ita mai ia i tatou. Fai mai nisi laina, ia outou tatalo foi mo e ua faasauā mai ia te outou. Lona uiga, ia tatou tatalo foi mo e ua faasauā mai ia i tatou. E manino lenei vaega ia e lua, o e feita mai ma e faasauā mai. Ae manino foi tatou tali ia e lua mai le Afioga Paia le Atua, ia tatou alolofa atu ia te i latou ua ita mai, ma tatou tatalo atu foi ia latou ua faasauā mai. Manino, manino lelei, leai se faaletonu. Ae i ai se mau mai le Afioga Paia a le Atua o lo o faapea mai, e tatau ona tatou tatalo mo e ua sauaina i tatou. Le mau lena. Ia, tatou la i tatou faasoa, e i ai lava sina popolega i le vailiu lea. E i ai sina mea e tatou te iloa ai. Pe faamata faigofie le faitauina, faigofie le fofogaina, a o le faatinoina la, lea la e toe popole ai. Lea la tatou faasoa ai, po o le a le auala e tatou te faatinoina ai le saunoaga po o le fetalaiga lea o le tatou Alii Faaola mo i tatou i lenei taeao. Ia, e tele lava fesili. O ai la se tagata moni e mafai ona fai le mea lea? Oe, po o au, po o ai lava. O le tatalo mo e ua sauaina oe po o sauaina i tatou. Oi, le lagona masani lava a tatou, oi, ai o le mea tonu lea e amioleaga mai ae tatou te tatalo ai. O lagona na o lo o tau faamalamalamaina ai tatou i lenei taeao. Le a se vaega ma le Afioga Paia le Atua e taula ai ia le fesili ma maua e tatou le toa ma tatou savavali ai pea. Aua e le faigofie le fesili, faigofie le faalogo, a o le faatinoina, e le faigofie tama ma tina. Ia. O le mea nei o sauaga po o faiga faalealofa e oo mai ai tiga ma mafatiaga matautia. A faatino mea nei, o le matua mea lava e ono oo ai se tulaga ia te oe, ni mafatiaga matautia o le a e feagai ma oe, feagai ma au, feagai ma i tatou. Pe a tutupu mea nei, ia lea ua tatou vaavaai ua tutupu. O le a la le mea o lo o fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, po o le a le mea o lo o tau faamatala e le Afioga Paia a le Atua ia tatou maua ai le toa pe a tutupu mai mea faapenei, e tatau ona avea ma faatumutumuga ma taulaiga i o tatou tatalo. O le tali mai lena o le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao. E tatau ona faamaualuga, avea ma fua taualuga pito i luga i o tatou tatalo. Ia tatou tatalo atu mo tagata e saua mai, ma ita mai. E faapefea la ona fai le mea lea? O le taulai atu o tatou tatalo mo e amioleaga mai ma saua mai ia i tatou. E faapefea ona fai le mea lea? O le a se auala faafaigofieina ofi i totonu ia i tatou? Pei o se iuga o se faamasinoga foi lena le le tonu ua sau. Ua le mafai e tatou, pei o le iuga lea o le soli faavae, soli tulafono e faaaoga pea. Leaga se iuga matautia e lalafi mai tua i le alofa a o tua o le agasala. Le a la se mea e fai e tatou pe a tatou taunuu i ooooga o mea faapenei i e sauā mai, o e ita mai? Pau lava le mea e taula ai tatou o le Afioga Paia a le Atua e mai ai le upu faatoafilemu ai tatou i lea aso ma lea aso. Aua ne i galo ia i tatou, o le Atua lava ia o le mana e galue i o tatou tatalo. O tatalo uma a tatou te faia, o la e galue ai le Agaga o le Atua. O la e galue ai le Atua i Lana mana. O lea tatou te tatalo atu i le Atua, o lo o i ai le mana o mea uma nei. Ia tatou mafaufau i mea na aoao mai e Iesu e uiga i le tatalo. Mea ia na aoao e Iesu le tatalo. Aua o Iesu lava ia na fetalai, a ou te fai atu au ia te outou, ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo e ua faasauā mai ia te outou. O upu ia o le saunoaga po o le fetalaiga a Iesu. O fea la mea tatou te faalogo ai? O fea mea tatou te mulimuli ai? Lea ua fetalai Iesu ia i tatou i lenei taeao. Ua toe faamanatu mai ia i tatou le upu o le Alii i lenei taeao, e faamausali ai le tatou savaliga, ia tatou lototele, aua toatele o tatou e mafatia i faiga le alofa ma faiga faasauā o fai mai e tagata. Le faaleagaina o tatou, faaleagaina o te tama, o ai se tinā, o ai se tama ua i luga o upega tafailagi e tautautala le amiotonu faaleaga. Ae o le a le tali mai lenei taeao? Fai mai, ia outou alolofa atu. Ia tu se isi itu, ia outou alolofa atu i e ua faaleagaina i tatou. Oi auē. A o lenei la taeao, fai mai, Iesu. Tatou mulimuli iā Iesu. Tatou mulimuli i fetalaiga a Iesu, o mea tatou te manuia ai le ola e faavavau. Ia, a leai la mea ia, tatou te le oo i le tini o le tatou faamoemoe. O mea uma nei o lo o tofotofoina ai tatou, pe tatou te usiusitai ai. O le mea lea e ao ai ona tatou tatalo mo tatou fili ma e o sauaina i tatou. Tatou tatalo mo Satiu ma ona iuga piopio. Le Faamasino Sili o Samoa ma ona faaiuga piopio. Tatou tatalo i ai. E ui ina tiga le mea ua latou faia le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai o le HRPP. E ui ina tiga, a lea ua aoaoina i tatou tama ma tina, taumafai pea tatou, tatou te mulimuli i fetalaiga a Iesu. Tatou tatalo, faapito i luga i latou i o tatou tatalo. E fai mai leaga tai pei o le tamaitai Palemia o le atunuu. Ia soliina le Tulafono e tuli ai le Peresetene o Faamasinoga a le atunuu. O le a le mea lea ua tupu mai? Ua faamaonia ona taupulepulega ma ana auala solitulafono. Ia lea ua aoaoina i tatou, ia tatou tatalo e faamagalo. E ao ona tatou aioi atu, ioe, pe aioi atu i o tatou fili, alofa le Atua i nei tagata, saua, fai faaiuga piopio ua vevesi ai matou nei, o matou aiga, ua le maua ai se matou fealofaniga. Ia, mai le tali, leva ona taatiatia mai lenei tali mo i tatou. Ia o tatou, e fai mai a tatou fai atu. A o lenei la taeao, ua toe faamanatu mai, e le o le auala lena e finagalo ai le Agaga o le Atua. Ia tatou faamanuia ma tatou tatalo atu mo latou, aua o le Atua, o Ia le mana o lo o i totonu o tatou tatalo. Lona uiga e avatu uma a tatou tatalo, a tatou usitai, tapena e le Atua mea lelei mo le taimi mulimuli. Ia, na tatalo Iesu i luga o le satauro. Faalogo i le tatalo a Iesu, ia e faamagalo atu ia te i latou, aua ua latou le iloa le mea ua latou fai. Iesu lea. E ui ina iloa Iesu e le o malamalama tagata nei, ae tatalo lava Iesu, o le Atua o le Tolu Tasi. Faapena foi la tatou. E ui ina tatou iloa le leaga o le latou mea ua fai, ae tatou tatalo pea. Ma tatou aioi atu i le Atua e taitaiina i latou i o atu iā Iesu Keriso, faamagalo ai latou. Tatou tatalo i le Atua ia taitaiina agaga o nei tagata iā Iesu Keriso. Vai lea le mana o le tatalo. E atonu e galo ia i tatou ono malo le ita ia i tatou i nisi o taimi. Malo ia i tatou le taui ma sui. Ia, e toe oso foi le la, o lenei foi la taeao, ua toe faamanatu mai e tatou, tatou o tagata taumafai. O le tatalo, o le ki lea o tatou taumafaiga uma e fesootai atu ai le talalelei ma liliu mai ai tagata i le Atua. A malosi le tatou tatalo, e liliu tagata leaga nei. Leaga o le Atua lea e i ai le mana e liliu ai. Tagata nei fai tala pepelo, tatou te fiu e tau tali atu lea mea, sau lea mea. Ae a tatou tatalo i le Atua mo latou, ou te talitonu e liliu uma lava. E tau tatala i mea sao ma mea moni, ma mea e maua ai le filemu o le Atua i totonu o le tatou atunuu. E ao foi ona tatou manatuaina, leai ma se mea e le mafai ona fai e le Atua. E mafai ona fai e le Atua mea uma lava. O le mea e faigata i le tagata, o le mea sili lena ona faigofie i le Atua. O le mea e gata ai le poto o le tagata, e amata ai le Atua. E leai se galuega tele e faigata i luma o le Atua, e leai foi ni faafitauli tetele e faigata i luma o le Atua. A lea sa fai tatou. E leai ma se avega mamafa e faigata i le Atua. Lea tatou te oi nei mau mea, leai, leai ma se mea mamafa i luma i le Atua. E le mafai ona tuuina atu o tatou loto i luga atu o le finagalo paia o le Atua. Tatou te tatalo, o le Atua e faia faaiuga o mea uma. E le mafai ona tatou tausisi i mea uma tatou te tautatala ai pe tatou te savavali ai. Tele o taimi e uma ona fai tatou faamatalaga e tatou te le savavali ai. O le mea moni lava, pe a tatou tatalo mo i latou e faia mea sese ia tatou, e matua fiafia lava le Atua pe a tatou maua le agaga lena. A tatou tatalo i le Atua mo nei tagata, tagata e tau e tatou o tagata leaga, e fai mea leaga, e fai faaiuga leaga, e le alolofa, ae ese le fiafia o le Atua pe a faalogo mai ua tatou tatalo atu, aua o Ia le mana o le tatalo. Pau lena o le auala e galue ai le Atua e aumai ai tagata nei. Fiafia le Atua pe a tatou maua le agaga lena. Le agaga lea tatou te tatalo atu mo tagata nei, ia tatou maua o le loto faafetai. O le a ia tuuina mai, pe tuuina mai e le Atua ia i tatou le mana e tumau ai lotolotoi o faigata nei, o a uma mea faigata, e maia e le Atua le mana tatou te feagai ma mea faigata. Na o le alofa tunoa ma le filemu o le Atua e mafai ona tauaveina i tatou i taimi o tofotofoga. Aua te fia kamauku, e te le mafaia. I le taeao nei, na o le Atua lava na te aumaia fai loa tatou tauaveina. O tatou o tagata vaivai. Ae tatou usiusitai i poloaiga ma saunoaga ma fetalaiga a Iesu ia i tatou, tatou te malolosi e mafai ona tatou vaavaai, faitauina le Afioga Paia a le Atua. Lea e faamatala mai tala o sauaga e faasino iā Iesu Keriso. E aoaoina ai tatou, pei ona aoaoina foi tatou le aposetolo Paulo, le tele o faigata na oo lenei aposetolo. O ona uiga e le o le alofa ia te ia lava, ae o se uiga o le manumalo. E ese foi le manaia le agai mai o Paulo ia. Meaalofa a le Atua na tuu ia te ia. E le o vaavaai lava Paulo i ni mea e alofa mai ai ia te ia ma ni mea faapena, e vaai lava ia le manumalo. Lea e i ai le mau tauave a tatou, pei ona saunoa ai le afioga foi ia Fuimaono le Gafatasi Leota mai Aukilani i Niu Sila, lenei tamalii, e le o le tupe a le manumalo. E le o le tupe a o le manumalo. O lana saunoaga lea na fai i totonu o le potopotoga o le mafutaga o le HRPP i Aukilani. E tutusa lelei lava ma le agaga o Paulo i lenei taeao. E le o mea e te faatosina mai ai nisi ia te oe. E le o ni mea e uiga ia te oe. Pau lava le mea na manao ai Paulo, o le uiga o le manumalo. Na ia tusia ua puapuagatia i matou i itu uma, ae le nuti momoia, ua fememeaʻi matou, ae le faavaivai, sauaina, ae le tuulafoaiina, ua taia i lalo, ae le fano. I le 2 la Korinito o lona mataupu e 4 fuaiupu e 8 ma le 9, o lo o tusia ai upu nei, ua puapuagatia i matou i mea uma, ae le faaatuatuvaleina, ua fememeaʻi, ae le matuā fememeaʻi. Ua sauaina, ae le tuulafoaiina, ua lafotuina i lalo, ae le fano. Vaega na e ese le taua, matauina faamaulalo e fai ma e toe tilotilo i ai. E le i auina mai lava e le Atua se faigata i olaga o lana fanau e aunoa ma ana ofo, faatasi mai ai o le fesoasoani i lenei olaga ma le taui i le olaga a sau. O mea uma lava na faia e le Atua, o lo o aumai ai foi ma fesoasoani e faatino ai. E ai la lenei taeao. Faamanuia le Atua tama ma tina matua, aemaise foi e fiafia tatou te fetufaai i le Afioga Paia a le Atua. Faafetai Nuuu mo le avanoa. Malo faafetai Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Tau ia ina ia agalelei le Atua maua pea lou malosi, ia aua le faaauauina o le tatou malu taeao. Viia ai le Atua i mea uma o i totonu ia te i tatou. Momoli foi le faafetai tele i le upu a le Alii i lenei taeao, e saga timaina ai pea o tatou tagata faale-faatuatua. Faafetai lava i le upu a le Alii, ua matua taua tele le upu a le Alii mo au lava ia. Ngā foi e toe faamanatu mai le upu a le Alii i lenei taeao ia te au ma tatou uma, ia faamanuia ma ia tatalo mo e ita mai. Kemi uma lava ka ke ika ai ma faasusulu aku e ika mai i o, ia ae faafetai i le upu a le Alii i lenei taeao. E i ai foi isi taimi ta te faatautino atu ai ou te le toe faia, ou te, ae a ka vaai atu i faaupuga ma ua matua faigata tele na, ia aemaise lava e le afaina foi pe a, a o le upu upu tetele lava lea i le Afioga i le Taitai Sili, o se mea lea pito sili na le taliaina i lou mafaufau. Pe a fua i tele o galuega lelei ua faia foi e lea alo, lea foi tamalii o le atunuu mo Samoa uma ma ona tagata. Ae afai ua galo, ia e manaia lava pe a aua le gagana, ae faataatia aua le faafetai, aua le kaukala. Ia, pei o le mea lena ae faafetai le upu a le Alii i lenei taeao. Ia, atonu foi o le a i ai se aoga o lenei vaiaso ma le la vaiaso ma ona tua atu, lenei upu ua ou faalogologo ai i lenei taeao, ia ma tatou uma. Pese lea tapenaina e tatou inisinia, ia e salani ai foi lana Afioga Paia, ia tatou valaau loa i le tatou Polofesa o le Tofa Manino, a o le fomai o le tamaoaiga aua foi le tatou mafutaga masani ai. Ua afa tonu nei le itula e 8 i Sini i Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono e pei ona outou faafogafoga mai ai ma silasila mai. O lo o faafetai mai le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti mai mai Henderson Valley i Niu Sila i mafuta mai ma faafogafoga mai i le tatou malu taeao. Ia aemaise foi Willie Bula, fai mai Willie Bula, faafetai Toleafoa mo le faamanatu. E le faigofie le tatalo mo e faasauā mai ma ita mai. Ae ui lava na oka kakalo, a ui lava ae iu lava na oka kakalo, ae u oka gifo, ona le taliaina lea e le Atua o le tatalo. E pula, faamanuia le Atua Pula nei taeao. O lea la ua ou ata i le, i le, i le, i le saunoaga lea a Pula. A, e le faigofie lea mea o le tatalo mo e ua ita mai. Ia, lona uiga e sao ai la ia Willie Pula. Lona uiga e iu ina u gifo ma tatalo, ia ona le taliaina lea e le Atua le tatalo. Ia, ae viia le Alii Pula, Willie, ia, pei foi ona ou fai atu, ia ua manaia lava le malu taeao mo au foi ia. E faamanatu atu le fonotaga a le nuu o Lepa i le aso a taeao, lea sa fofogaina, e talosagaina e le Afioga ia Tauaa Letoa, faia lea i le itula e 3 i le Aso Sa, aso a taeao, aso 11, i le numera 17 o Bradman Road i Shelby. Fesootai ia Tauaa i le Toa i le numera 0432 472 609, 0432 472 609, ia po o le numera foi o le fale 867 83 162, 867 83 162, ia mo nisi faamatalaga. Talu ai lea ua mafuta mai le Polofesa o le Tofa Manino, ia a o le fomai foi o le tamaoaiga i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga Doctor Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood-Salele Tuitolovaa i lenei itula o le taeao. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, ia a o le susuga foi i le Failauga o le Talalelei, leo foi o Sinia i le tatou Iunivesite i Samoa, aua le aoaoina o alo ma fanau a le atunuu. Malo le soifua maua, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, ia aemaise lava lau tautua i le Atua. Polofesa. Faafetai. Tatou te feofoofoai lava i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia aemaise foi o Lana o Lana pule faasoasoa, ia ua mafai ai ona taitai mai ia lo tatou ola, ia aemaise foi o le soifua laulelei o tatou paaga i lenei aso. Ia, o le upu moni lava ia, ia o le, e ui lava o lea ua uma ona to matupalapala, ia ae le mafai lava ona faagaloina pea le fono faapipii e tusa ai o le alofa ma le agalelei o le Atua. E faatalofa aloaia atu foi i le tatou paga tumau, ia aemaise lava ia tama ma tina matutua, ia ma le loaloa o le atunuu o lo o mafai ona tatou mafuta pea. Ia, o paia ia o le atunuu, ia e le toe autalafuluina e se upu afualo. Ia na o lea, ia, ia maua pea le viiga o le Atua ma ia maua pea lo outou soifua lelei. Ia aemaise lava le aufaigaluega a le Atua, ia o i latou ua malōlō manumalo, ia ma i latou foi o lo o tau le taua, aemaise lava o le tau asuina o le ipu o le vai o le ola. Ia aua lava ni agaga tetele mo le ola e faavavau. Ia, faamalo ma faatalofa atu i lenei taeao fou. Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le Professor, o lea ua faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu. Se a oo mai loa le aso lena, e pei e ese foi faalogona le aso lena. E alu le aso Lua ma le aso Lulu, ia aemaise foi le aso Tofi. Ia, mavae foi lea i le polokalame a le Afioga ia Doctor Leausa. Ia, e matou te fetoai pea ma faafitauli o nei mea uma. Ia pei a oo mai loa le Aso Toonai, pei ua relieve ina pe ua oo mai le aso e faaigu ai fomai tatou i se upu foi faatoafilemu. O lea faatoa uma atu le matou malu ma upu foi faamalosi ma tama ma tina e maua mai lea le Mataio e 5 lona fuaiupu e 44, lea na fetalai ai Iesu, ia outou alofa atu i e feita mai, ia ma, ia ma tou agalelei atu, ma tou tatalo mo e saua mai. Ia, o lea la e tau felafolafoai mai ai le vasega a Ainuu, ia, e tatalo lava ma le u o nifo. Ia, ia ou te fai atu, leai, e leai se mea e faigata i luma o le Atua, o le Atua o le mana o le tatalo. Lona uiga a u loa nifo, ua le mana lau tatalo, lona uiga la, e tatau lava ona e faamalosi e mulimulita'i saunoaga ma fetalaiga a Iesu. Pei o le matou faasoa lena i lenei taeao lau Afioga i le Professor. E lelei, e moni foi e tele lava ia manatu faamataupu silisili e tatou te maua mai ai, ia aua e pei o le isi lea aoaoga sili lava le taua i Iesu Keriso o le tatou loto faamagalo. Malie lava. E matua o uiga uma ia o le Atua o lo o aafia i lalo o agaga foi ia e fitu o le Atua, the seven spirits of God. Malie lava. O lea la na e ua manatua foi o le talo mulimuli a Iesu i luga o le satauro. Le lea sa faapea atu ai, fesili atu ai i lona tama e faamagalo i latou ua latou le iloa le mea ua latou fai. Malie lava. Forgive them because they know not what they are doing. Ia, e ese le manaia, ia, ae ona o le pei o i e, e a foi, e vaeluaina ai ia le faaletino ma le faaleagaga. Malie lava. Ia, aua o tatou lava ia i le faaletino lava ia, e te manao lava e taui ma sui. Mo'i. O le a lava le mea e fai mai, e te manao lava e tautaui. Ae o le Atua ia ma ona uiga matalasi, e le faapena le Atua. Mo'i lelei. E moni, e moni o la e i ai, manatua foi o le Atua, o le Atua fuā. Malie O la e i ai, o la e i ai i totonu o le, o le, o le papuipui atoa lea o le alofa tunoa o le Atua, o la e foi i ai ma le, ma le toasa o le Atua. Mo'i lelei. Ae o aoaoga ia ua aumai ia i tatou o tatou te malamalama ai. Ia e tele vave lava lona alofa, ia e tele gese lona toasa. Malie lava. Ia, ae a tatou tatalo la mo le faamagaloga, aua e, e, o le aoaoga a Iesu lea na fai mai, aua e te alu muamua e a foi faamagalo i lou uso. A. Ia, o le te lua tuaoi po o ai lava se na lua feseseai. Ia ona faatoa e sau ai lea ia aumai lau taulaga. A. Mo'i. Ia, o le taulaga la lena, ia, ae pei o lo o la e agai tonu lava le mataupu sisili ia agai i le, i le uiga lea faamagalo, faamagalo. Aua ou te masalo foi, Tolofua mai o Nu'u, tafefe pea na faapea e leai se faamagaloga. Ah. Ah, pea na faapea e afio mai Iesu ae, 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 le, ae le aumaia le mea lena. Ah. I faaselia foi lea, aua o la e i ai o uiga o le Atua, ae le, ae ona o lea ua faaali sao mai lava e le Faaola ia tatou. Ah. E masala uma ai foi le tele o faamanuiaga o la e natia i le lagi ia tatou pe a faapea e tatou te e savavali ai la, ae maumau e pe a faapea mai e aua kou te faia. Ah. Ia, o le mea la e tupu faapenei ua leai se lalolagi. Ah. Ah. Aua o lona uiga o le a matuai feaina'i, ma o le a oo foi i le ooooga o le, o le matautia o le agasala. Ah. Mo'i. Ia, o le Atua ia e faamaoni, o le Atua ia o le Atua e alofa mutimutivale. Ah. Mo'i. Ae pei lava o le tatalo lena a Savita i le Salamo 103. Ah. Ae e o lo o faamanatu mai ai le alofa mutimutivale o le Atua lea mo i tatou. A tatou saili la i ai ma tatou tatalo i ai, ia e po o le a le ua unifo, pei o le, o la e e molimau mai foi nisi, e sao, ae, ae pei o le uiga o le, manatua foi o le Atua e le silasila le Atua i nifo o le tagata. Mo'i lelei. Ona o le tino lena, o le tino, a o lou loto. O le loto. Lou loto la e silasila i ai le Atua. Ia po o le a lava, ia ae afai lava o la e te, e te faia, e osi lau taulaga ma le loto malie, ma mulimulita'i foi e tusa ai o aoaoga a Iesu. Ia, e mutimutivale foi le alofa o le Atua ia, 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 ia te oe. Ia, e ese manaia o nei aoaoga. Ia, o le isi lea vaega e tu ese ai lava ia le faakerisiano ma le tele o isi ekalesia tai pei o le Musalame. Mo'i foi lava o la e i ai aoaoga, ae le, e le, e le tutusa ma aoaoga ia a Iesu, e oo i le Hindu, o le Buddha, ia ma isi lava, ia ma i latou foi e le fia talitonu e i ai se Atua. Aua na o le vevesi lava mea e fai e nei tagata. Ae a tatou vaavaai nei i latou tala faasolopito ma mea na latou fai, e le ni mea lelei, e le lelei. E na o le vevesi lava. Ia, ae a oo foi la i le taimi o le a aveese ai le ola a le Atua, ia e le, ua le, e le fia feoti. Ua fefe, o le mea la lena na tautia ai lava. Io, o lau fau a o saunoa Professor, pei e foliga mai e lea te tau matau atu, pei e foliga mai afai e te faia saunoaga ia Iesu po o fetalaiga Iesu ia e faamagalo atu ia i e o ita mai, aemaise foi i e o lo o faapena aga leaga mai. Pei e foliga mai a e faia le mea nei, lona uiga ua faataunuuina le mea ua poloaiina ai oe, ae taui e le Atua tagata leaga ia. A Professor, po o se mea faapena? Ia manatua foi o na i ai le Afioga i le Atua, a, o le tauiga sui o au lea, a, vengeance is mine. Manino ia, a, mea foi la na e tatou te faaeteete ai lava mo le mea o le tauiga sui, aua a faapea o le faamagaloga le isi sakalameta sili ona taua, a, i aoaoga a Iesu lea ua aumai. Ia, o ai tatou tatou te o ai e te manao e tauimasui? Leai, o le Atua na te faia, a, e saunia foi i le Atua i lona taimi. Ia le taui mo le, a, mo le, o lea na ia agaleaga foi po o a ni, ni sauaga. Ia, a o le upu moni ia, o le faamagalo, e le maua ai se manuia i nei mea. A, na o le, o le manuia la i luma. A, ia, o le, o le faatamasoalaiga foi lea pe a o e, e faaae le tai, a, i le aoga atu, ia e tulo la i luma le mafua, a. O i ina la e maua ai le faamanuiaga i mea uma lava. Ia, ae ese le manaia o le, o le manatu, ia, Pei o le mea lea, pei o le mea lea e masani ai ona ou fesili ai foi i le, le toeaina, afioga foi i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. A ou fesili atu ai aemaise lava le case lea i le, i le Faamasino Sili a tatou, i le faaiuga lava lea, lea e, e matuai le iloa po o faapefea ona fai lenei iuga o le soli faavae, soli tulafono ae faaaoga pea. Ia, e lea la ua aumai nei palagi, fai mai le iuga lea ia Tamaitai Palemia ia Fiame, e soli faavae, soli tulafono. O lea la e faatalitali le, le atunuu, pe apili. A o la ua sau nei, e le apilia. Lona uiga la, pei o le tali lea e aumai ai i i le, le soli faavae, soli tulafono. Le mea la lea na ou fesili ai i le Afioga i le Taitai Sili, ae tali le Taitai Sili, ia, tuu i luma o le Atua, tatou faamagalo, tuu i luma o le Atua. Pei la o le mea la lea pe ua maua mai le tali i lenei aso, e tau ia i le Atua nei mea. E fai tatou, a, pei o le agaga lena Professor, ua ta fiafia lava i lenei taeao. Ia ua mamafa foi ia tatou, ae le tuu i luma o le Atua, e tali e le Atua, ae fai pea le tatou tiute faapoloaiga ai tatou, ia tatou faapena atu i tagata o lo o saua mai. Faafetai Professor. Ia le, manatua foi o, o, o aoaoga ia a Iesu i le, i le, i le finagalo, a. Ua, a faapea e te le lafoai ia lou ita, a, ma le tiga o lou loto, po o a uma lava ni avega o lo o, o e, a, o lo o e amoa, ia, o la, manatua foi Mataio e, e ono na e aoao mai, a. Ia, o a uma ni mafatiaga ma tiga, ia, o mai o au, a, o au, a, e malolo ai outou, a. For all those who are weary and heavy laden, come to me and I will give you rest. I le, i le, i le aoga la e ese taua. O lona uiga, o la e ua tautino mai lava e Iesu, aumai ia, ia mafatiaga na ia, ia te outou. Aumai ia te e na o au e i ai le malosiaga e mafai ai ona ou, ona ou amoina. E mafai ona ou, ona, e, po o le a le tiga ma le mafa, na o au lava, e le mafai e se tagata. E le mafai e se tagata, ae e te lafoai loa la ia Iesu, ia ona māmā loa laia, ua mamā oe, a ua e faalogo atu, ua aveese uma atu le tele o le mamafa ma le gasu lea sa ia te oe. A o le taui la mo i latou o e sa latou agaleaga, ia po o a foi ni uiga tauimasui na fai ia te oe, o le pisinisi la lena, o le pisinisi lena a le Atua. E matuai manino lava le lagi i mea na, le ma le malama. Ia e ta te alofa la i ai i le toatele foi lea e kiga la ua la ua fasi la ua mea kua ua leai se magava mai koe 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 mai koe tiki aku. Ma la ua mea kula ua lea. A la la. Pe malosi e tele masega i nuu i le piko. Ia, ma le matou vasega, e le keikei o le lelei o le matou vasega e le Pei o le vasega lea e matua sifi lava o faafitauli lea e i ai. Ia saunoa Professor. E foi e o nei o manatua foi aoaoga nei e ese le mea lelei a. E ese a ia le vaavaai mea foi lea toatele o tagata e latou te faatau emu ia ma faifai foi lea le talalelei ae le i omai la e faitau. E avatu loa i ai le lui foi lea e omai e faitau ma sailiili po o fea lea e sasi ai le. Ia na oo mai lava i le faasologa i le i tusi o le talalelei lea, le molimau ia a le aufaivagelia e toafa. Ia e le te i aua e vaai atu ua tagi ma susu foi lea ma faatoese fai mai ua latou lagona e sese latou mea la e fai. Ia ona o le misterio lena. This is the mystery of the love of God. Ae faitau nei foi i le tele o tusitusiga a le au a le au paia foi, aemaise lava i tolu mai tua lava i le Katoliko mai i tua atu, ua fai si mamao atu i tua foi lea le amataga mai o le Ekalesia. E matautia ia o mau foi lele ma le sailiili i le mataupu silisili na oo i ai ia taitai. O lea la o le tele o isi ua manatua le faasola e moni a lea ua fai o Porotisano ia a o le Katoliko. Ia aemaise foi la o le Orthodox. E moni lava o lea e i ai isi vaega foi e totino iti le i totonu o le Ekalesia, lea ua mavaevae. Ae o le tele o le tamaoaiga nei lea, ua uma uma ona sailiili. O la ua taoto uma i totonu o le tele o tusitusiga. A o a la le mea tatou e fai? Ia tatou toe foi mai i le fatu atoa o i le, aemaise la le Afioga Paia a le Atua mai lava i le Kenese seia oo i le Faaaliga. I tusi nei o lo o talatala pipi ai se i tulou, ia le matautia o le Atua, le Atua silisili ese, ia o le Atua Emanuelu, ua le Atua foafoa, o le Atua silisili ese, o le Atua Emanuelu, ia ma le Atua ua le tino tagata, ia ma le Atua ua toe tu. Le taotoga atoa lava la le la o mea uma. Aua o le upu moni lava Toleafoa mai le ana faapea e le o se Atua alofa mutimutipale e molimau foi e Paulo ia ua lava lea, ua lava, ua le alofa tunoa o le Atua, ua lava. His grace is sufficient for me. Ua lava, ua matuai lava ma toe ma taumafuafua. Ae ona o lona alofa foi la lena lea e ua ia faamagalo ai tatou. Aua a fua i se isi tulaga, o le matuai leaga lava, o le agasala a tatou, o le matuai le mafaufau. Mo i le Professor. Amata mai lava ia Atamu ma Eva, ia se i sau ai lava faatafuna ia Sotoma ma Komora, faasolosolo mai lava i le tafasulupita o le lalolagi. O le matautia. Ia ae e le mafai lava ona o lea ua toe ua uma ona fai le leleiga a tatou ma le Atua e ala i le liutino tagata o le Atua, le Atua Emanuele, ia Iesu Keriso lea ene lea na ui mai i le tinā paia o Maria. Maria la. Lea ua mafai ai ona maua e tatou le ola faavavau. Aua o le upu moni lava, ana leai nei le sootaga lena, o lea ua tatou iloa matuai ia le taui lea le i tua atu. Mo i le. Ia, aemaise lava fia, o au lona uiga, ou te le fia faamagaloa ai au ia se isi. Mo. Ae le i uma le, ae le i uma lau saunoaga i le mataupu lea e tomua ai foi le tatou faatatalanoaga, Professor. Se o faamatalaina pea se mea, atonu o se taimi muamua lea ua faamatalaina ai foi na le, a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. I le galuega lea sa ou faia, Professor, o lou alu e pue viiga o le Atua, ma ou taumafai ou te sau e faasalalau. Ia, ma ou te faia uma lava mea uma fina. I le mea sa i ai e mafua ai ona ou oo i o i Samoa, i nuu i Samoa ma ou galue ai. E i ai nai mea na tupu, ua faapea, se ua tatau ona faamatala atu pea atonu e aoga foi. E le i oo la lau mataupu i Samoa, ae nei ia matou nei, e i ai se faifeau e ita ia ia te au. O lana faaupuga e, so se taimi ou te alu atu e pue ni mea faalelotu, o lona agaga e fai mai, ua sau foi le tama la e suetupe i i. O le upu la na, o le upu la na e ootia ai lau loto. I lau naunau foi na le pue mo mea o viiga o le Atua, pue mo mea o mea foi na le faale-ekalesia e faasalalau. Aua ou te le fiafia i le tele lava o mea faalalagi e te puea, se a, se a mafai ona tuua i luga. E, o te naunau lava ia tele mea viiga o le Atua, mea e viia ai le Atua, o a uma ni mea e fai, o te tatau ona tuu i luga. E, e, ou te, e oo ai ia au le loto mafatia foi na le, i le faauiga sese a lenei faifeau o lau taumafaiga sa ou loto e fai, ae ese le auala lea ou te galue ai. Faafetai i le Atua na te le i, na te le i, na ia puipui lava ia aua ne i oo ai ou mafaufauga. E tiga ona sau taufaleaga, e vaai loa ia au ua alu atu ma le video, ma le stand, savalivali fai mai, se ua sau foi le tama lea e sue ona tupe i. A. Ia, ua iloa le mea na oo i faifeau lea, na maliu ai i mea tau tupe. A, na iu leaga lava lona iuga i na mea tau tupe. O lea la ua ou talanoa atu au ia i le, i le autu o lenei aso, i le te le i agamaiaina, sa, sa ou tatalo lava au ia ia alofagia e le Atua ia sao lava le mea la e fai. Ia ae lea ua maliu. Maliu i mea tau tupe. Ou te le fai atu e maliu ona o au, ae ou te fai atu e maliu ai i mea tau tupe. I mea ia le, e ese le agaga na ou alu atu e pue mea nei o viiga o le Atua e faasalalau. Ae le au faauiga sese, se o sau foi le tama la e sue ona tupe i. Ae leai ni tupe a Toleafoa o maua i nei mea, na o le gau o Toleafoa. Lea la e i ai le ofa lea, e gau mo le Alii. Mea uma ta te faia, ia gau mo le Alii. Gau mo Iesu, gau mo viiga o le Atua. Lea e faaauau mai le taimi lenei. O le tele o lau seleni e alu i mea nei ia lau Afioga i le Professor, ou te manao e ave le auaunaga viiga o le Atua. Lea lava ua oo mai le tatou polokalame, o alu ai lava tupe a Toleafoa ma le fesoasoani a Ainuu e fai ai lava lenei polokalame o viiga o le Atua. Ae faauiga sese e nei tagata ma fai ai faamatala sese. Ia, e le tasi le isi faifeau ua kiko le ulu i le mea lea lau lau Afioga Professor. E sili atu ma le toatolu faifeau ua kiko le ulu, o mea ia, o le ita ia Toleafoa, o viiga o le Atua. Ia ta te le tau faafefe la, ae ou te mafaufau, mafaufau pea i poloaiga a Iesu, faamagalo ia te latou. Ia, o lea lava e alu lelei Toleafoa, ia ua, ua o i le, ua o i le vasa loloa, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Pei o le faasoa atu lena Professor i lenei taeao. Ia. Manaia, manaia ia o le, o le, o lau foi ia molimau e tusa ai o le, o lou valaauina. Ah, aua o le moni lava, o le valaauina, o a lava la galuega tatou te faia, ia, e, e tatou te faitau taitasi uma, ia pei o le pesena a le, a le EFKS, o a uma meaalofa a le Atua ua aumai ia tatou, ia, ia tatou faitau uma meaalofa nei, ma toe faafoi atu le viiga o le Atua. O isi la tagata ia i tua atu o le faamanuiaga ma le valaauina lea e toe, ia, e ta te alofa i ai aua foi o le Atua e feagai ma latou. A o le meaalofa lea lea tatou te omai ai, ia tatou te avatu lava i le Atua le viiga. Aua e tu lava le tiapolo. E tupu pea, e le na oe foi ua tupu, e le o tupu lava i le, e le gata i totonu o le Ekalesia Kerisiano, ia a o totonu foi o aiga, ma le aemaise lenei vaitau i le faigata o le olaga lea ua tatou ola ai i le fetuleni mai o le manaoga foi lea e le faamalieina i mo mea o le tuinanau i oloa ia tatou te consumer goods i le vaitau lenei. E pei o le agaga atoa lava lena, o le faamagaloga, ia, o le lafoai uma o tiga, ia, o a uma ni avega o e amoa, lafo uma ia Iesu, aua o ia e malolo ai tatou. Ia, o le malo la ia, ia e tatou te agai i luma, ia e ese le manaia o le tulaga lena. Ia, ae afai lava la e te e goto pea le la a o na e te ita lava, ia e te toe ala mai foi i le taeao, e le mafai lava, ua atili ona mamafa le avega mo oe. Moi lelei Professor. O mea na e aoga ia, aua manatua foi o le faamagaloga lea a tatou, aua e i ai le aganuu faa-Samoa lava ia. E ese le matautia o le mataupu silisili i le mea o le ifoga. Malie lava. O le ifoga lava ia, ia lea ua tatou malamalama nei, e le se mea faigofie. Tusa o se laasau, o se vaega sili lea ona maualalo i le tu ma le aga faa-Samoa, tu ma le aganuu. O le o, o foi o tulatoa o aiga ma nuu, o pulolou i luma, ma ia toga foi lea i luma o se, po o fea se nuu, po o se maota ma se laoa. Ona o le taumafai ina ia talia le faamagaloga. I le, e manatua la e oo mai faatoa mulimuli mai nei talalelei, a ua leva na faatino mai e tatou tuaa. Lona uiga, Sa i ai lava i lena vaitau mai lava i le amataga le musumusuga le agaga lea o le Atua ia tatou, a uiga ia o le Atua mo mea o faamagalo. Ia, ae malie foi lava i le ifoga, ia, e faatupu foi i lou ia. Ia matua la a fai ifoga, a fai ifoga e le o ai isi o moi a o atu isi o aiga ma aumaga, ia ae pulou lava na o le au gaosifi o le aiga. Ia, e logina tai pei o oe ma au, a tatou ia faapea ia, a ai la, a faapea la ua isi mea ua tupu i lou aiga, o oe e te pulou. Ia, e na so o le mea foi le sao ai le o le tala e nuuga ia talo le fai ia la pulou lava ke le i fai ni a. Ia na ua le o ni ko ina ma pulou a i le ia tonga. A ia a la e a la e e gofo luga o gaisi a ma sa pelu foi ia i le mea o le agaga atoa o le mataupu sisili o le ifoga lea ua o atu i se auala faamaualalo a se auala e matuai faatauvalava ia e talosagaina ia le aiga foi o lea ua aafia ona o ni amioga foi ni fanau ia po o ai lava nisi o le aiga ia ma toe faalelei, aua o le faaleleiga o le leleiga le mea lea ua o atu ai. Ae le i faia la le lelei, e tatau ona talia le faamagaloga lea mai o i le Atua, ia ona toe fusifusi loa ia ua toe foma e nuu i le manuia o le i le e te uma lou talia le ifoga o le matuai o le laua itu le mea fai. Mo i le lei. Ua fetagisi uma aiga e lua ia ua omai ia le aiga lea sa lea na tupu ai le faalavelave ia ua oti le aiga lea sa lea agasala ia ua talia loa ia ua aveese uma atu isi le tele o le mamafa o le avega ia a ua taufai laue le laue la la lea ma le fetagisiga lea o le filemu ia ma le faamagaloga la la lea ia ona toe fai loa lea o le leleiga ia ona alo mai loa lea o le aiga lea sa tupu ai le faalavelave omai loa lea o latou e tali toga la ma fai faaaloaloga e le gata la o le aiga ia faapea foi le nuu ma le ekalesia. Ia pei ona o le manaia la lena o le ifoga foi lea ae o le agaga atoa lea mai ia Iesu Keriso na auina mai e le Atua lona alo ina ia fai le ifoga lea mo tatou ma le faamagaloga lea mo tatou. Mo i le lei Professor. E le faia la e le afio mai Iesu e ala ia Maria ia e le iloa po o le a le mea o tupu ia tatou. A le iloa po o fea nisi pagika o la e faatafea solo ai tatou. Ua te manatua le isi vaega fina le manaia ua ta faasoa foi le tulaga lea. Ia, pau foi lea avanoa foi na le faamatala ai foi nai mea na tutupu. I le taimi ia Professor a agai atu te alu atu e fai lau galuega lea mo mea o pueina o vai viiga o le Atua. O te alu atu se nuu e pue ai mo aufaipese, ua leva ona tu mai le tali e le puea. E tusa le pe vaiaso, pe lua vaiaso lea tapena atu i Australia, o te alu atu i o, ua i ai le, ua i ai le fono le, a le aufaipese, e le oo se recording. Ua uma ona oo le tulaga foi lea o le, o lea faamatalaga ma lea faamatalaga e faaleaga ai le, le, i lau malaga atu. O te alu atu la, e tagi mususu mai le e lou tagata foi lea le taavale lea e pikiina au, fai mai, ia lau faalogologo atu o la e fai le finauga. Fai atu, le finauga? Ia, o le finauga foi lea e le loto le isi toatele o tagata e fai se puega o se viiga o le Atua. Ia, fai mai ona o le a ma le a, ia o mea masani lava, o le copyright, ia o le tupe e alu, o le a ma le a ma le a le mea lea, o ai o le a tele ai ni tupe ma a ma a. Le faaleagaga o le galuega o le viiga o le Atua. Te iloa lau Afioga Professor, na se tasi nuu na, la e faafofoga mai ia matou uma sa matou faasoa ai. Ia na ou alu atu loa lea ou nofo, ia fai mai loa lea faamatalaga, o la e le o suiga lelei le aufaipese ma le a ma le a ma le a ma le a. Ia o le tulaga nei, ia na uma la ia lea, ou tali loa i ai, e le afaina. Afai o le finagalo lena o le Atua aua le puea outou, e le puea outou. Aua tou te stress fua. Aua tou te avea ma vaega mamafa faapea e toe le o sau e faapea ou te fai atu e aumai se tupe e totogi ai Toleafoa. Leai. Pau lava le galuega a Toleafoa o le pue o viiga o le Atua. Ia, ae a tou mumusu ai, ia aua le popole, e le o au e ono le tali lena. Ia ona agai lea o au i le isi aufaipese. Ia, te iloa la le tala, Ou fai atu, ae manaia se i pue se pese faataitai. Ia, ua tago lea e pue le pese e tasi. E tasi lava le pese e tupu ea. O loa i tua toeaiina ma lou matua sole, o le mea strong o le mea a tatou sole. O le, oka, oka. Ah, ia, ke ilo fai mai Tolefua, se toe pue atu ma isi matou pese ia. Ah, ia no tago loa lea pue. Ia ua tutū ai falesa o isi ekalesia i viiga o le Atua. O isi ekalesia ua maua fesoasoani i i fale o faifeau. O le isi ekalesia na ou pueina, maua ai le fale o le aulotu, maua ai foi ma le, ma le hall o le aulotu. Toe maua ai ma le hall o tinā, e tolu latou lipini na ou faia. O meaalofa ia le Atua, whina le ta te alu atu e faasoa atu, a o le ika ia o tagata sole. A. O viiga o Iesu li ae matua ika ia tagata. Lea la ou te faatalitali, lea ou te ua ou faasoa atu ai. Ia, atonu na o lea ua ou le toe faia leaga lea ua ou galue i luga e fai le polokalame lenei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. A o le taimi sa agai mai ai, ua agai atu i luga 20, 40 afe pese na fai ai le talaiga lea mo, mo le puega o viiga o le Atua. Ia, a o le mea la ua ou ata ai, e pei e leai se mea na tupu. Ua uma uma lava nei mea uma. Ia, a ua vaai la i tagata ia na faia le mea leaga ia te au, ia, ou te iloa la ua takia mai lalo o le palapala. La e tilotilo mai ia Toleafoa, o lea lava e fai lava le galuega lea Toleafoa. Pei ua ou faasoa atu, leaga e fai sina matuia le faleagaga o au e faifeau i mea nei o lou tapena ae faaleaga ai faapea o mea o le tama lea o sau e suetupe. Ia e leai le tupe a Toleafoa, a la ua fia oti i tupe. O le tele o faifeau ia, o le mea lava lena e tasi. Pei ua ou talatalanoa au ia ma lou le fefe, ona te talitonu, e tatau ona malamalama. Aua ou te talitonu a whena le Professor, a na leai le Agaga o le Atua, ua leva foi na ou give up au ia. Ua leva na ou malolo, e le o au se agelu, ae ou te iloa lava, e aumai lava le agaga faamalosi o le Agaga Paia, galue pea. Lea la e alu ai le tatou polokalame. A na faapea foi e le o le agaga lena, ua leva foi ona tapunia le tatou polokalame, leaga e malosi lava le tiapolo e ita ma tulaga faapena. Ia, pei la o le tulaga lena ua ou faasoa atu ai, uma atu ai lau pitolaau i lea mataupu, Professor, ae saunoa faaiu mai i le mataupu lea. O sina faaopoopo lava foi lea, ia, e manatua foi le malaga faatupu, le malaga faatupu a Iesu i Ierusalema, a, na triumphal entry, a. Ia, lea na silafia lelei lava e le Alii, a, ia le malaga lenei, aua o le matua tele lava a, o i latou foi e, e faifai, ia, aemaise foi o i latou o lea e omai e lagolago, a, ma aumai le viiga, a. Ia, na la na, na tuli faapitoa ai loa le lea Iesu ia, ia soo ia, e, e aumai la le asini, a. E o, e o, e o e fai tagata la e ona le, le, le asini. E aumai, a, ia tasi lava le, le fetalaiga a Iesu, a fai ifo, na o le fai lava i ai, ua manao i ai le Alii. A. Malie lava. Na o le pau lava lena, a. Ia, na tatala mai loa lea, aumai lea o le, o le, o le, o le asini, lea na tietie ai ia faaola foi lea i lana malaga lea faatupu lea, a o, a o la e loloma ia ona tigaina, a. Ia sauaga lea mo le, aemaise le faaolataga, a. Ia, e faapena la, aua ou te masalo ana faapea e o atu ia, ia soo e aumai ae, ae, ae musu, a. Ia, e, e alu ese faamanuiaga ma i latou na po ai uma, a, ia, aiga nei, i, lona uiga, e, e alu atu agai i le isi aiga la e, e maua ai le, ia, ae ona o la e lagona, e oo atu le feau, ua la ua i ai le agaga o le Alii, a. Malie lava. O le, e faapena foi la te pei foi o, o lou valaauina, a. E leai se mea pole i fua, ia, ona o la e, la e na alu atu le feau, ia, a la e, a, e le o i ai, ia lona uiga, ia la ua, ua misi le asini ma latou, a. Moe Ia, o la ua solo atu, a, o le meaalofa lena a le Atua, o le, o le meaalofa lilo lena, a. E le faapea foi o faafogafoga mai foi le aufaigaluega a le Atua, e le faapea foi o tatou uma, aua o tatou uma o tagata ola, e i ai foi o tatou vaivaiga i le, i le faatinoina o le, o le galuega faafaifeau, o le, i le, o le Ekalesia Metotisi ai, a. I le mea sa o le mumugaveve, a, pe a ona usu le fonotele, a. Ia, o le mumugaveve la, ia, e manaia ia aua e na o faifeau lava i ai i totonu, a. Ia, ou te le i saofai ai la au matou komiti tumau ma a e uma fono ae i ai lava la le fono faapitoa lea. Ia, ou te faalogo la e faamatala e e faifeau a ia ma ma i latou foi le ia lafoga foi a le faatonutonuina ma le aoaoina ma le tapena e toeaiina matutua a i latou foi ua malolo, penisione malolo. Ia ia faigaluega a e le e le teitei e le milia faauu tala a toeaiina a. i le tapenaga foi lea, ae le i o la i tua ae le i toe mai tua mo lea tausaga i lea tausaga. O mea la faapena, ina ia toe faamanatu ai pea i le galuega talai, pe ua faauuina oe a faapea o oe se faifeau faauuina pe leai foi, e tutusa uma lava lo tatou valaauina, tatou te o e fai tatou ma soo, ma ia tatou baptiso atu i le suafa o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. O le valaauina la lena, i lau pitolaau ia, ia o le taleni la ua aumai le Atua e te oe e ala i pese, i pesega, ia ma pue ma faamaumau lelei, ia aua o le viiga lena e faaauau pea mo a foi le le ola tauvao. Ia aua e iloa pe oo i le taimi e te oo mai le valaau ia te oe ae lua o atu ma ai nuu i le ola faavao mo faaluua la pese mai a. O la e usu mai ia se ia sa lua a. Lea sa pue a. Ia, ia, ia o mea faapena, ia aua e tatou talanoa foi le faatasalafoga, ae ona o lagona na e tutupu, e tatou te ave ai le taulaga. Moi lelei. Afai foi e eseese manatu ma lagona ona o uiga faaletagata ma le lē malamalama, ia e le afaina le mea lena ia e faamalamalama ai e le Agaga o le Atua ia i ai, a ia aua ne i avea tulaga faapena i uiga faaletagata e fai ma papupuni o le faamanuiaga ma le alofa o le Atua mo tatou uma lava ma lana faaosaga. Ia pei o le taua lena e ese le manaia o le mataupu. Ua talanoa i le malaga faatupu lea a Iesu, a ona o le taua o le feau lea na avatu e aumai le asini, a tatalo mai ia le asini. Faafetai lava, Professor. Ia pei o le mea lea, aua le ia toe pole. Ioe, faafetai lava Professor le o se mea sili na faigata lou alu i se faamoemoe, ae tele atu e le taliaina oe. Ia, na le tasi lava le tala na ou fai ai, aua tou te popole, afai e tou te mumusu e pu'e ia le viiga o le Atua uma na talanoa mai ai ou te sau e fai, aua e te popole. Ioe, atonu ia te au lava ia, e le o le finagalo lena o le Atua leaga ou te iloa e faigata le galuega Professor. Ou te le moe le po atoa e auauai mai le aufaipese e pu'e, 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 pu'e. A, uma na pu'e, e itula e pu'e ai le pese e tasi. Afai e 10 pese e finale ia Professor, ia e te nofo ma fika ua sili atu ma le 10 itula e nofo, a, e pu'e. Ma lena, e i ai le taimi e talanoa ai, lona uiga, e lua lai aso o pu'e le aufaipese. E tigaina ia o le galuega, Professor. Ia, ia te au la ia, e le o le koiga mea foi lena e te alu atu loa, tuu mai le aufaipese, pu'e loa, leai. O te pu'ea lelei seiloga ua maua lelei. Ia, le uiga la o lau faamatalaga, o lau te iloa e tigaina le galuega, e faigata. Ae le mafai ona ou alo ese ai leaga o le viiga o le Atua o lea na fai ai le tautinoga ma le polomisi o te sau e fai le galuega lea. O lau lea tagi i le Atua, o lea la te ata, e tigaina le galuega, e le o loa mai la le au visiki lia, o lea ou te tatalo ia aua ne i taunuu. Ah. Ua lou te iloa, e abuse ai au i le po atoa, ma ou tigaina i le po atoa, ia i latou, i le puega o viiga o le Atua. O le a la e faapea lau vaega lea, ai ou te gaugau, ae leai, ou te le o gaugau, na o le tuaga atu lava le upu, a la ko talia, ua ou loa loa, lau safa foi i lena po e pue le galuega. Ia a fai mai nei la leai, ua atili ona ou fiafia soo faafetai lava, le Atua ua ou mama au ia, ua ou alu lea. Ia o le mea lea ua tupu, ia e leai, e le i ai se aufaipese faapea na faiaina, na malo lava le agaga o le Alii. Ia, lea la ua faafofoga mai nei aufaipese uma ia, aua ua maliliu isi, ia la outou faafofoga mai i outou leo, o viiga o le Atua e pesepese pea. Lea la ua iu mai loa i i pei o le mea lea ua i le tatou polokalame, ia na saunoa mai lava Ainuu ia te au i le isi aso na, Toleafoa, e mafai ona e tapenaina se upu a le Alii mo tagata matutua? Sa, sa matuai faigata lava ia te au a whina lea, ae faigata, a ua ala mai Ainuu se, se tala e, e fai atu le, ua lelei sau o le saili se isi ua te le o au o se faifeau. Te iloa Professor, ua uma ona ou fesili, i, i tali lava ia faifeau e aumai, ia se i toe vili atu. A vili atu le isi faifeau fai mai, ia se i fuafua foi ou taimi. Ou fai atu, o a uma mea ou te fai atu o le tala lena. Ia fai mai loa Iniu, e mea te le tago ai e fai. Ia ou fai atu, ia o le a taumafai loa i ai. Ia lea la ua ou alu ai lava, ua fai sina leva ua faia se malu faaleagaga a tama ma tina matutua. Ia ua ta fiafia lava, faapea, ia atonu o se, atonu e mumusu e omai i luga o le polokalame e fai se upu faaleagaga aua tama ma tina matutua. Ia a lea lava e, e aumai lava le avanoa. Ia lea la ua ou galue ai foi nei pitolaau, ae ua avea foi ma mea ua tele mai ai faamatalaga. Pei o le uiga o lau faamatalaga Professor, faafetai tele lava mo mau a le Afioga Paia a le Atua e faalototeleina uma ai lau faafofoga. Na i ai latou uma lava le meaalofa a le Atua. Ioe. Ia, a avea foi nai tala e faatupu manatu, tele ia nai tupulaga laiti e fia o e fai ni galuega faapea, ia ae le o maua le agaga, ia ae pei o le agaga lea ua faamatala atu i le ta faasoa Professor, e faitalia lava le Atua ma tuu atu upu i lou gutu. Ia, pei o le mea lena lea na fetalai ai le Atua ia Mose. Tai lava. Ia saunoa Professor. Na o sina faaopoopo lava foi lea. Manatua foi mai le amataga lava i le i le au aposetolo a ina ua o atu e tāgai talalelei mai latou uma foi a lea na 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 faafofoga la ma molimauina ia le ia le faatonuga lea na aumai a le poloaiga. O mai soo uma e 12 o Iesu lea na e aafia ai ma se vagana ai ia Iuta a. Ia pe na toatasi e soo a o isi soo uma. Ia ma le anoanoa'i o le au aposetolo na mulimuli mai, e matua'i tigaina a i i le i le faasauaina o latou tagata foi lea ma o latou tino a. Le faamatuo a. Ia, e, a, a, a ou faitau ai nei, e matuai maniti lava lou tino foi lea na ou toe mafaufau la ia lea ia i, i le matautia ma le malosi o le faatuatua o i latou nei. A. Aua foi lea sa latou molimauina ia le ia Iesu Keriso a sa militino faatasi ma mea uma na latou molimauina i vavega o a uma isi ua le gata ua pupula tauaso, sa vavali pipili, ua, ua mafai ona faafofoga ma lagona ia le aulogonoa, mea uma lava. A, e oo lava i le tagata ua oti ua toe ola. A. Ia, sa ou faitau lata mai nei ia i le faasalaga o Ioane. A, ia matua la Ioane. A, ia, e matautia na sa fai mai na matua ku le, a, le ulo, a, le, le suauu vevela foi lele ae, ae saka ai se i tulou. A. E, e matautia, ia e aumai, e leai se, a, e leai se, e leai se. E leai se iuga foi lele o le taunuuga na oo i ai, a ona o le matautia. Pei la o mea faapenei, aua o nā mea uma lava e tupu tai pei foi o na tupu iā oe ona e le i taliaina ia le amataina o le valaauina. Ia, e latou te lagona lava le e toe liliu ai e le Atua o latou loto se taimi. Pau la ia te au lava ia ma lau au vaavaai foi lele faa mataupu sili. Ia e lelei lava la le vave le vave talia ma e liliu ina ne i te i ua tuai. Mo i lelei, Professor. Ne i te i ua ua tuai ia ona aua e le iloa po o le a lau pepelo o le a e pepelo ai pe a oo nei ina valaau mai. E te tulai i luma o le nofoalii o le faamasinoga. Ia, e, e faamalau uma lava na mea. Mo i lelei. Ia, o le mea na e toe faamanatu atu pea, aemaise o le tatou au faafogafoga mai, e le gata o i latou foi o, o le aufaigaluega a le Atua, ia ma e foi ua malolo manumalo, ia ma le toatele o le atunuu. Ia, ia o le Atua ia e faapena lona agaga mo tatou uma lava, tatala lava le, i le tagata lava ia saili ma le amiotonu. Ma e le faapea la a, a lea ua e taliaina le valaauina, ona e alu atu loa lea i lea talia ma le fiafia na o mea lelei lava e leai la. Moi, moi E te talia loa le valaauina lea, e tatau ona e sauni na o puapuaga le mea o le puapuaga. Puapuaga, moi lelei Professor. Ioe. Ia matua foi la, o puapuaga na, ona ua tapena oe e le Atua, a, mo le galuega. E le tuumamaina foi e le Atua se penaga o oe, a, ina ia mautinoa ua e taunuu i le faamoemoe la i ai na ala ai na filifilia ai tatou, ia, aemaise foi o lau susuga e tusa ai o le valaauina. Ia, e leai se mea te popole ai, a, ae tatou tatalo pea mo le Atua. Faafetai lava e maua ai pea le malosi pe a e saunoa i tulaga, ia e le gata foi i le tulaga le mau tofiga ai lau Afioga i le poto o le tofa manino, ia po o le Professor o le tofa manino, ia e maua ai lava ia lagona fou ma manatu fou pei ona fagavaa ai oe le i tusa foi ma tulaga o lenei soifuaga ma le faamanuiaga a le Atua. Ia faafetai tele lava, o le a see le tatou polokalame, Professor. Ia, se i faamuamua mai lava le mea lea, le a se mea na, aua lea e tapena le malaga o le HRPP e omai nei i Sini i Ausetalia. Ia, o le tapenaga foi i le vaiaso lea ua tea atu sa ave ai le matou tusi fina le e sponsor mai ai latou. Lona uiga e mai i auala aloaia e faalauiloa atu i ai le valaauliaina o latou mai nei i Sini Ausetalia Ia lea foi ua mautu foi le nofoaga o le vaiaso foi lea sa ave ai le matou pemi mulimuli, ua latalata ua oo i le $114,000 le tupe ua uma ona totogiina i le, ia le faamoemoe lea, ia aua lava ia le atunuu. E omai latou te faiti faatasi ma le afioga foi i le Taitai o le Itu Agai, ia po o le afioga foi i le ia Dr. Tuilaepa, o le foi ua suafaina foi e le Maota o Samoa viiga o le Atua i le Taitai Sili, ia o le a faapena ona i ai le aso 4 o Oketopa. A o le fesili la, o lea la ua maea, ia lea la matou faatalitali mo le aso e taunuu mai le faigamalaga. Ae matou faalogo atu, o la foi ua tautau le malaga a le FAST. Ia o mea manino lava e lelei foi lava e mea e loto mama e faamatala pea. Ia ua ta faalogologo atu ua fai le latou malaga, ia ua tau mai foi o le masina lava lea e tasi, ia Oketopa ia ma Novema. Ae faalogo atu pei e foliga mai e tasi, lua, tolu, fa, lima ea latou malaga e soosoo uma ia, e uma nei i Brisbane, o i po o Melbourne, o i o i Amerika, ia lau faalogo i Amerika ua folafola mai e alu tamaitai Palemia e nofo i le five star ea po o le a ea le mea lea faalogo i le vasega ainuu. O le mea lea na ou fesili lau Afioga Professor, o le a se faauigaga lau Afioga o koiga Malo faapenei? Lona uiga ua tiai le tatou Malo ae omai e sue tupe. Aua o le, o le, o le agaga o le, o le HRPP, se i mafuta le Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu o le atunuu o le HRPP i le tele o tausaga sa tu mai ai le foe i le 40 tausaga, ia, ma le 20 tausaga na avea ai ma Palemia, e fia mafuta, aua a toe foi foi i totonu le HRPP i le Malo, e le toe maua foi se avanoa e toe omai ai i se tulaga faapenei, lea ua maua le laolao e aumai ai. A o lea ua te i ua oso mai malaga a le FAST, a o la e tumalo. O le a se faanofo filemu ai le vevesi le vevesi ai matou i fafo i le tele o faamatalaga ia taape lau Afioga Professor? Ia, o le vaega muamua, o le valaauina, o lea e tu mai le foe, matou lea e tu mai le foe, e le tatau ona faatauagavale i le taitaiina o le atunuu. Lua, e tupu loa se mea faapea, lona uiga ua atuatu vale. O lea ua popole, ona pei ua vaai atu ua lilifa le ia le lagona ma le talitonuga o le atunuu. Ia o lea la ua taumafai lava la e omai ina ia faatalitonu ina ia aua ne i, aua ne i le talitonu i le malaga lea e fai nei a le HRPP ma le mafutaga. Ia, e leai se mea pole i fua. Ae ia te au lava la ia, e manaia foi le omai. Manaia foi le omai ae se i ae tuu mai loa le Malo ia matou nei le a le puletua ma te ako e fai. Pei la le tali sao lava lena, a faapea ua le mafai ona outou faia faafitauli o le Malo ma le ma taugata, ia omai loa ae se i tuu atu le Malo i o le professor ma latou lo. I. O le avanoa lelei lea e faaaoga ai loa le malosiaga lea i le Ao o le Malo, e tofi ai loa ia se caretaker. E omai loa, ua ou vaai atu, ua leva faatuatuaga, o luga la ua o le taua lena, tusa o la ua omai lava, e faaoloataua foi lea ia le galuega lea a le HRPP lea e fai e feiloai ma fia mafuta, ia o la foi la ua Ua fia omai foi latou e feiloai mafuta. Ae o le a tiai la matou faapefea ona fai. Faafetai Professor. Ua malamalama foi le tali o le fesili. O le laolao lelei lava lenei i le afioga foi i le Ao o le Malo. Ia e faaaoga ai loa lona malosiaga. E le iloa pe oo ae faatou faalomau ko fia o se Palemia. Ai nu, se fesoasoani mai le mataupu. Ia, o te faatautalafoga, o a mea foi ia, se na o mea gau ia mea. Ia latou faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia afai loa le a malaga mai le tamaitai Palemia ma le latou FAST e mai e counter le malaga a le HRPP, ia ua tatau loa le Ao o le Malo ona tofi se faigamalo le tumau e vaaia ae se i Ioe, e tau mai ai ua le faatuatuaina nei faigamalo. Ia, e la lava e mai malie lava tali o fesili. Aua o fesili ia, e avatu lava loa mai le tali. Ia, e lilo i manatu o le vaega lea, ua malamalama tagata. Afai loa, ioe, afai loa o le a o le a omai foi latou ia, o ai la tuu ai le Malo? O ai o kau se Malo mo ou ae tiai le Malo. Ioe. Foi e, e, e foi o, o, o Lusifelo e tele, tele ana pepelo a. Ia, ia Lusifelo. A, ia lea la, o la o lopo ua uma na, na ulufia foi le mai o, oi, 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 a, la la. E le se le. Ia, a o le, a lea la la tuulafoai nei, ia manatua foi la, ia, i, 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 i aoaoga a Iesu foi lea, a. 99 i mamoe 100, a. 99 mamoe la e, a, tasi lava le mamoe na se, a, lea na, na tiai uma lava le 99 ae, ae sue mai, a. Ae alu le, le leoleo mamoe sue mai tasi na. A o le mea la lea ou te vaai atu ai nei, lea la o atu nei tiai uma. E le iloa la pe faafefea ona fai le lafu mamoe. Lona uiga la ua le o e sefe mai le tasi ua tiai uma le 99 mamoe. E malie. Ioe. Tasi o le faafogafoga mai, aua e, aua e fai mea, mea matala faapea. Na, na, ua leva ona tau le malaga a le, ua leva ona tau e faamatala e Ainuu le malaga ma, ma fai foi le, ia, o le, o le hotel foi la lea ua uma ona totogi, ua uma ona totogi lelei le, faamolemole atu i luga o le ea, ia ma le aofaiga o le seleni na totogi ai foi e le, e le mamalu o le atunuu, ia, le HRPP Army nei i Ausetalia nei le, le, le a foi le matou army ua tau o le HRPP Army, ia ua uma ona totogi e nai toeaiina ma lomatua le, le apitaga mo le, mo le malaga a le HRPP. Uma ona totogi le, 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 le hotel, ia faamauina, ia aua ne i i ai se faaletonu, ia ua uma foi la ona totogi le faamoemoe e fai ai, ia pe a ma se mea o le $150,000 le tupe a tama ma tina matutua o le HRPP, ua uma ona totogi uma ai mea uma nei. Pau la le mea lea e faatali ai, o le afio mai o le Taitai Sili ma le vaega e fai le mafutaga ma talatalanoa. Ia ua pei ua faalogo atu, ua faaoso mai malaga a le FAST a, ia ma faaupuga foi lele o le a nofo faapea, oi a nofo i luga o le five star a ua le faia se faleie tele aua o le faleie lea na faatauto ai e o e nonofo ai ma tulaga faapena Professor. Ia ae ui i lea, ia lea ua tali lau Afioga, e mataga tele lenei mea, lona uiga o le a omai ae tiai le tatou Malo. Mea le, mea le tau mai ai le le alolofa. A o talu ona tulai mai le HRPP, ta te le i faalogo o alu se malaga faapea le HRPP i nau e o e a la e itumalo. O le mea o te faafetai ai, ia ona e le o i ai se tatou se tatou fitifita foi le se militeli, a. Aua e na o nei o mai ua fai la tu, a. Ua ua saofai atu ai le taitai o le o le militeli i nei mea faapenei, ia e le tatau lava ona na tupu na mea. Ae tatau lava ona faafoe lelei aemaise o ai e nofo i inei. Ia ma le isi mea, ia le isi mea o le a mulimuli atu ai fua ia outou ia. A. Aua a faapea la na e tou te o se oli, ia luga e mafai foi la e mulimuli atu. A mai, a mai foi, e mākou le o se oli, e mai foi, ioe. I uiga ma ke lakalaka atu le o se oli, fai atu ia fai kokoa ngā o kou, fai kokoa ni mo ke o ai. Pei o ni ai tagata so le matua copycat a mo mea mo le mea lea o le faalogologo mai loa leaga mo le tagata e cute loa mai loa o fafo lena salalau ai o latou pepelo i nei Ausetalia aemaise lava matou i Ausetalia sa matua salalau ai le pepelo ma le faaleagaina o le HRPP. Ia lea la ua mai nei le HRPP nei i Ausetalia i Sini Ausetalia e pei ua foliga mai ua fefefe. Pei e foliga mai ua la faasagasag atu nei le atunuu e tui i fesili. A. Ia, o ke le iloa la pe, pe, pe faapei, ua o tagata ia e faasalalau mai o i Amerika, pei e mafuli lava nai tagata ona o le au faasalalau tala pepelo la e i nei. Ia, ae tofo tofo ae, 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 ae ofi atu ai se tagata atamai i totonu. A, aua o toe iloa le toatele o tagata la e i ai, e tatau lava ona fesili ai se isi, se i tau mai ea ia, ia mea nei, o le a ea le sao o mea lea e tautala soo mai ai Toleafoa soli faavae, soli tulafono ae faaaoga pea. Ia lona uiga, ou te le iloa po o le a ituaiga tali latou te tali ai, aua o la e faaaoga le solitulafono, o la foi ua toe atu. E tiga ona iloa e nei tagata professor, ae manaia lea ua e saunoa, afai loa e omai, ia ua tatau loa e Le Ao o le Malo, ia ona fai se fuafuaga, ia se faigamalo, pe tofi foi lau Afioga professor na ke, na ke, ke le o malaga, se i e vaaia le, tofi ifo le tautua se i latou vaaia le tatou Malo i lenei taimi. Ia saunoa Professor. Ia aua foi e tatou te e moni foi e tele ia o e silafia uma e le Atua mea uma lava. A, ia tatou te le o mailoa foi po o le a tonu le o a nisi mea e ono tulai mai tua atu, a pe lelei pe le lelei. Ia, a o vaega uma na e tatou te na agai i ai ia le ola foi lea fuafua ma le agai i luma o le tagata. Ia pei o le tulaga la na i ai, ia aua e le i tupu lenei mea muamua. A, a lea la o le a tatou vaavaai atu ai la i ai i le matautia o le i le a faapea o le mea la e i ai aua ona o lea sa mautinoa lava ua soli le faavae, a, ia ae ona o lea sa faaaoga le le siusiu mulimuli lena, ia e tatau foi la ona ona fai se faaiuga i pe a faapea, aua la e i ai i lalo faiga faavae la e i lalo. A, la e i ai mea faapenei, e le tatau la ona tuulafoaia ia le ia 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 le faafoeina o le o le o le atunuu. Ia ai ona faapea ona o lea ua faaaoga ia fesootaiga televave, a, ia lo lo luga lea la e, e sugu mai lava la i a i o le la faaaoga uma ia fesootaiga le e le e le gata o le le ia a o o pele ia ma auala uma e fesootai mai ai ia e e le talafeagai la i le i le faaaogaina o le o le malie tele nei mea faapenei. Ai ua manao e toe atu e toe faaluaina le mea lea na tutuli ai e mea uli i fafo i o exit, exit, lea fai mai le matou vasega i le taimi nei. Ia e iu ina mo mea mo mea e e fafau faalumaluma ai le tatou atunuu. Ia lea matua mautinoa atu lava i le i le isi alii na sa tu mai le le microphone o la e fai mai le palagi ua uma le taimi o le hall. Ioe, a la e fai mai, fai atu i, o lea e fai mea a Samoa, o lea e fai ia lauga o le atunuu. Onosai mai, ae toe sau le, le mai ua tatau ona, ae fai mai se, ae toe fai mai le sui lea, se matua vaivai tele tou ganu i o le palagi. O lona uiga, mo mea o tagata fia pupule ae le o latou e ona meatotino. Tagata e le savavali i le Tulafono. E o le a la le mea na tupu? Aia aia e kerisiano nai mea uli, a faatalitali nai mea uli se i uma le tatalo a le faifeau. Ia ta te vaai atu i nai faifeau na i ai, ia ua tutuli faatasi e le e, e, ke ofo au ia i nei faifeau. E tiga na latou iloa o lea ua sau ua uma le taimi. Ia ua matua mataga lea i luga o upega tafailagi ituaiga video faapenei. Ia la ua vaavaai e nei faifeau o Ekalesia ia, ua tutuli faatasi i fafo e palagi. Tanu ai tagata nei. Ae la foi la ua toe fai lenei mea. Tailo le sisi i luma na atu foi e faataunuu. Ia, ae te talitonu, ia, sao lelei saunoaga Professor, ua popole. Ua popole leaga o fafo lea na tele ai le tau faaleaga. Ia, lea ua vaai mai le agai mai le HRPP e talatalanoa ma inuti faatasi ma le mamalu o le atunuu. Pei la o i lea ua fefefe ai. Ua tiai ai le tatou Malo e omai pe a faapea e taunuu lea faamoemoe Professor. I. E malie foi ia ia lenei vaitau. I. Malie ma ona uiga ma lagona e aumai. E le toe mao ia o a fuafua i ai ia o le 26. Ua uma alii le lenei tausaga. Ioe. Ia se i tatou foi atu lava i le i le i le case lea a Samuel. A, o lea la ua, le vaiaso lea la ua le iuga pe tatala mai tua ia le susuga ia Samuel, le vaiaso lea. A lea la ua, o le mea e ofo ai le loto a Professor, tiga alii na, na tuu nei mataupu i luga o le faamasinoga, a la lava e analyse mai la vaega ia i luga o latou polokalame, ua fai ai le latou faamasinoga e faasese ai le atunuu, a lea e le faia le faamasinoga Professor. Ua tele la ta fia tali. Tele la ta fia tali i le pepelo o latou faamalamalamaga lea e fai i le atunuu. Ae ta te popole le i te i ua faaleaogaina e le faamasinoga le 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 afina le mataupu lea, la ua i luga o le faamasinoga. A lea lava e fai e le polokalame lea o le tautai ae, ma isi polokalame ia a le FASA, ua pei lava, ua matua aumai lelei lava latou loia i luga e faamatala Professor. Faamatala ua pei lava ua fai le faamasinoga. A, a lea, a lea faatali le faamasinoga mamalu a le atunuu e faaaloalo mai tagata e faatoa talanoaina pe a uma se faamasinoga e tuu loa le mataupu i totonu. Ia faalogo le faaleagaga o leoleo, a, le faaleagaga o nai leoleo. Ia ua pei foliga mai o Samuelu le tagata, tagata lelei. Ia ae mataulia o Samuelu o le pagota. O le Samuelu na falepuipui muamua. A lea a faamatala e tagata nei, sole pei o leoleo lea o tagata leaga a o Samuelu tagata lelei. Pei o le tulaga na Professor po o le a sou faamalamalamaga fesoasoani mai ai i le tau faasese o lo o faaauau pea Professor? E le mafai na suia fua ia ia le manatu faavae lava ia ma le mafuaaga na ala ai ona ona taofi, ona o la e i ai moliaga. O le vaega muamua lava la lena moliaga. Toe pau lava la o le vaega lea e toe nei o le fai o le faamasinoga, ia pe faamaonia ia moliaga ia. A o le upu moni lava ia, e le ma, o la e lava e taumafai, tusa e pei lava o le o le muagana faa-Samoa foi e taumafai, o la e faamataali. Tusa o la e ia pe faaaoga foi le gagana faa-Tamasoalii foi lea i le tai, faiga faiva, e faapopoa foi lea, e o a uma ni ni i'a foi ia mai e tipitipi ia ma lafo i lalo foi faalalaoa ai ia le ia lea ogasami, ina ia taumafai la la lea e mailei mai, e mailei mai ia ia ni i'a po o a ina ia mafai ona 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 lafo i le upega ia te e lafo foi le matau faapena uma la o le galuega lena lea e fai e le aualii lea. So o lea ua taumafai e faapopoa ia ia le latou mau la e aumai ina ia talitonu tagata i ai. E le o le, it's not so much o tagata, Ae o la e ua taumafai e finau mai e faapopoa le latou, le latou mau ina ia aafia ai le iuga a le faamasinoga. A tonu lava. E le o, e le o, e le o taea tele la i lau autilotilo i ai lagona, aua that's public opinion, a, aua o le mea lava lena ia, o lea ua uma ona iloa nei. Ia, o la e ua ala na, na molia ma taofia ona o la e ua faamaonia le tele o mea ia na tuuaia ai. Toe ala o fai faamasinoga. Ae pei o la e agai le latou mau lea e finau i mo mea ia, mo mea o mau foi lea tau faavalea ia pe tau faa-Peretania conspiracy theories. Ia, e they conspire, e ua manatua le faa-Peretania ia faaaogaina upu o le conspiracy, conspiracy, e le se mea lelei. Lo lelei lava o e le o e uiga e te e te milomilo ia te milomilo mea a se i pe a faaaoga ai lena upu a. Ia e milomilo milomilo lava ma le faamoemoe lena ina ia oo atu le milomilo lea i lagona ma o la e foi faafogafoga mai faamasino a. Ia le agaga atoa lena lea le tapenapena ae o lou talitonuga ia, ia tailo i ai ne i te i ua ese le silasila a le tamaitai a le a Kalasa, a, se i tulou lava ia, ia lona matai i le suafa matai. Ae e le tatau ona tatala i tua i lou au lava lea ia lagona. Ona e tele ia, ia vaega la e puipui i ai le, ia le Tulafono e le gata o le soifua foi o, o Sam. Ia ae faapea foi le saogalemu ma le ma ia malupuipuia ia molimau ma mea uma nei, ia mo le agai atu i luma, aua e le fai si maomao. E pei o le o le afioga ia Vui lea e gafa ma le case lea i le taimi lenei. O le faaiuga i le afioga, a lea ua iloa uma e le atunuu, tasi nei ia faamasino sili na talitonuina e le atunuu. Ia le susuga le afioga ia Vui lea Nelson lea lea e fina le feagai nei ma le case lea. Ia e pei o le tasi lena vaega e pei e to'a i ai ia tagata i le taimi lenei, aua na ta'u mai o Sakiu, matua lulu ulu o le mamalu o le atunuu. Ia na ta'u mai loa le afioga ia Vui, ia a lea ua faatalitali uma le atunuu aua o le faamasino lea na faia le iuga o soli faavae solitulafono, a, lea na aumai ai le le iuga lea, lea ua tumau nei, o le, o le susuga ia Vui. O se mea sili lea na taua o le faamasino lea ia Vui, i le tulaga na ia faia ai le iuga lea, le iuga sao lena. Ae peitai ane, ua sau Satiu, ua faaopoopo ai le faaaoga loa, ma, ma faamausali, ma faaaoga loa. O le uiga o lau faamatalaga, o lea la ua tau mai nei, o le afioga ia Vui lea e faatali ai le atunuu i le iuga lea o le a sau. Ia, ou te talitonu lava o lo o tumau pea le faamasinoga o le amiotonu a le Atua i le Afioga ia Vui. Tele faaiuga a lenei faamasino ou te matua ou talitonu lava au ia i ai. A Professor, ou te matua ou talitonu, o le a sana faaiuga e aumai, e malamalama lelei ma faamalieina ai le faafofogaaga a le atunuu, ma faamalie ai itu e lua. Ia, e tatou tu, ou te talitonu lava au ia, e le taitai faaletonu ia le galuega o lo o feagai ma lenei faamasino. Ou te tatalo pea mo Vui, ia, o ia se faamasino e to'a ai le atunuu i ana faaiuga, e leai se faaiuga e faaletonu i lenei faamasino. Ia, ae lea la ua tuu mai nei, ia lea ua alalaga, pei o tama autū foi lea pei ua malo i le faamasinoga. Ae onosai ia, ioe, se i tatou faatalitali i le vaiaso po o le a se saunoaga a le Afioga i le Faamasino. Tiute lava tou fiu e fai a tau faaleaga, ae tou faatalitali po o le a le faaiuga o le faamasinoga mo lea vaiaso. Pei o le tali atu lena e le o. O le pau lava le mea taua, a. O le mea taua ia, o la ua talia le faamasinoga e fai. A. E moni lava, o lea ua toe tolotolo atu i tua, ae fai le faamasinoga. A. Ia, ae pei na o le pau lava le mea lea lea e finau atu ai ia ia le tagi a, ia i latou foi o lea e tagi, ia aemaise o le itu o leoleo ma ona o le saogalemu, a. O le saogalemu o Sam ia ma i latou foi o ma le aafia ai. Aua o le upu moni lava ia e tatou te le iloa po o le a le mea ono tupu pe a te tala mai nei i tua. Aua e tupu ai loa se faalavelave po o a pe te ua uma ifo po o fea ua agai i ai, fiu e sue, pei o le mea lea sa i ai. Ua uma ona toeitiiti leai se faipanoa e foi lea e faalafi solo ai si nei atalii. Ia ae e le tatau ona tupu mea na, ae i lalo lava ia, o la e malu ai oe i le Ofisa o Leoleo, Matagaluega a Leoleo. I lau au na ia tilotilo i ai, ia pei o le. A lea se vaai ai lau Afioga le Professor i le tulaga lea e tusi mai le matou vasega Alaga, Kolo ma taumafai le vaega lea ona taumafai lava e sue tupe i le case lea, sue ai latou tupe ma faapea e totogi ai loia ma mea na. O le a sou finagalo i le... E i ai le, e i ai le amiotonu i le talitonuga i ai, a. Ona e pei o le isi lena tulaga. Ia matou foi o mea lea sa finau mai latou ia i le apili lea na toe fai, a. Pei o la e agai tonu lava agai i le le avanoa mai o latou loia ia lea e mai fafo, a, ia po o loi faufautua foi lea tupu, a, KC, a. Ia, pei o le mea tonu lava lena e agai agai, a o le talitonuga, la e tatou te iloa leva, o la e natia i fatualavai le mea lea, o la e tau sue ni tupe. A. Aua e taugofie ia, ia, ia i latou nei lea e omai. A. E fai faamasinoga. Ia pei o le tulaga lena e i ai. A o le upu moni lava ia, ia, e vave lava le alu o le taimi. A. Vave lava le alu o le taimi, ae talosia ia aumai le iuga o le faamasinoga, tuu ai pea i o e nofo ai pea i o e vaai faalelei e le Ofisa o Leoleo, a e talia ai la ia le faamasinoga, a, ne i te i ua i ai ia se mea ono tupu. Ia ona faamaualalo, aua e tupu ai loa se, o le a se mea e tulai mai, tatou te le iloa, a. Ia ua, ua, ua leai foi ma se faamasinoga, a. Mo i lelei. Ua, ua uma foi le faamasinoga, ia na te i lava lea ua, ua matala uma ai noataga lea sa i ai ia i latou lea e le gata o Minisita ia e aafia ai, ia ma faipule e aafia i ai. Ia ua, ia ua, ua avea ma tagata saoloto, a, ona ua leai se mea. A. Pei la, tausia la i silasila faapena i ai, ia ui i le, ia, ina ia malu ia le case, a. Ia malu ia, ia le faamasinoga i le, aua e leai se aoga e fai atu nei mea, ua leai se molimau i le po, a, po o faasola i se mea, po o le a se mea e tulai mai. Ia pei o lau au na ia vaavaai i ai. Aua ana faapea o au la ou te faia, ia e le ave, e le, e le, e le aumaia i tua. E le aumaia i tua. Taofi lelei ma ia malu lelei ma ave se toe avatu se isi aveai foi lele i le Matagaluega o Leoleo ina ia toe faaopoopo lava nisi mea manaomia ina ia ina ia malu lelei le ia nofoaga o la e e matausi faalelei ia ia Sam. Ia lona aiga. Ia pei o lau na ia vaavaai i ai. Ua ua pei o le mea lea ta te faanoanoa i ai, o lea e le mafai ona e o te faaaloalo i le Faamasinoga, o lea e tele mea ia e faamatala e tagata nei e pepelo ma ma faaseseina ai le faafofogaaga a le E ta te musu ta te tali ne i te i ua fail le Faamasinoga faapea ua lea ua a lea ou te onosai, aua ua leva ona ou fia faamatalaina le mea na na i ai le susuga ia Laauli i le taimi na tutupu ai mea nei. Ua leva ona ou fia matalaina le mea na nofo ai Laauli ma mea na i ai. Mea uma la nei, ua leva ona ta fia faamatalaina i leaga lea i ai ia molimau maumaututu. Ae faalavelave, e le mafai, se i faatalitali leaga o lea ua ave le mataupu i luga o le Faamasinoga. A o lea ta te vaai atu i tagata nei, sole, o le matua, ia lea na le faaleagaga o leoleo, e oo i aisa ua faaleaga ai leoleo, ua ma ua latou faamaonia tala a Samuelu, ae leai se leo o leoleo. E leai ma se leo o leoleo e tali mai ai. Vaai la oe Professor le le fea o le mea lea e fai nei e tagata nei i fafo. Ioe. O le faigata o le mataupu Toleafoa, ona o la e o la e i fafo i latou nei, a. Ae maumau pe ana faapea o lea ua i inei, a, aua e tuvae loa i inei, ia, ia na faatino loa lea o le Tulafono, a. Ia, o le mea lea sa fai foi i Soina Tumalu, ia, ia ma si toafafine foi i nei mea. Ia, o le, pei o le, o le faigata lena ona o la e lava e faatino mai fafo, ia ae nofo uta aua e le faapea o le a fai ai pea ma saga fai ai pea. E i ai lava le taimi e ono oo mai ai, ia ona talofa lea i ai aua o la e feagai ma Tulafono. Ia pei o le faigata lena o le mataupu. Pei o se tasi foi na tusi mai luga ia te au, a, fai mai, Toleafoa, ia o lea i Samoa le susuga ia Asiata lea Pio Vaoliko, a o le a mea ua outou le o ai molia? Le mea la lena ia Finale ai, faamolemole, e, e, e sao outou, ae leaga e le o i Samoa. O mea uma ia e fai o mea pepelo e le, e le i ai. E leai se isi i Samoa. Ae pei e foliga mai o latou faaaogaina faapea ai e leai. O le taimi lava e, tu, e, e, e taunuu atu ai le sui lea, ou te iloa lava e au ia, ia, ua lava i ai ia le tulaga foi o le Tulafono i tagata faapenei. Pei o le tulaga na i ai e faamalulu atu foi i le tatou le au tapuai. Leai, e le i ai i Samoa le, le sui lea. Ioe, tatou vaai o lea e fai lava faamatalaga, matuaia lava leoleo ma fai latou faamalamalamaga, Professor, ma fai ua tusa ua latou, ua latou, ua latou faamaonia uma lava pepelo a Samuelu e faasese ai le faafofogaaga a le atunuu. Ae mumusu e o i Samoa. E mumusu la e o i Samoa e molimauina le mea lea. Ioe. Pei la o le mea lena lea, lea ou te, ou te talanoa atu ai, e, e aoga tele le ta faasoa lea, lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia lea ua saunoa Professor, tatou onosai. Ioe, ia, saunoa Professor. Ma le isi mea, ona o lea ua mautinoa lava lea sa saili foi i le, i le immigration. Manatua foi o le immigration e i ai le lisi o, o latou e malaga mai. Ah, ia e le mafai lava la na, na i ai se isi e, e sasi ai. Ae e i ai mea ua tutupu i isi atunuu, ah, e i ai lava le auala e mafai na, na ulu, na ulufale mai ai ia, ia i latou nei o la e lavea i mo mea o lisi uliuli foi ia, ah, po o lisi o la e, e nofo faasolitulafono la i isi atunuu. E matuai toe sui atoa le identity. Ah. E matuai toe sui mai la ua i ai lava le tele o auala e mafai ona fai ai. Sui le igoa, ia sui uma ma, ma le faaiu ma isi mea. Vagana ai la, vagana ai la lou DNA. Pau na o le mea e le mafai ona suia ona e moni lava la e faaaoga lou tamatamailima ia po o mata foi ia i le vaai. E pue ai pe tutusa po o e moni lea. Pe a faapea lea ua sui, ua ese, ia, e pei o le tulaga na i ai. Ia, a o le mea, o le upu sao ai ia ma le mea lea, ma le faamatalaga lea na ou faalogo ai foi, aua o lea sa matou fesootai foi ma le isi vaega foi ia o lau. Fai mai e leai se isi, e le i sau se isi. A, lona uiga o faufauga uma lava ia, a. A, po o fea se vaipanoa po o Ausetalia po o Niu Sila la sa sa pue ai le polokalame. A, ia, ia faapea ea ua valea, e le valea uma foi ni fanau. I le tulaga lea lei. Mea na e faamalulu atu ai i sui o le fasa lea na fai mai i luga. Ia, na, faafofoga lelei ia outou. A, ia, e vaai foi se isi e alu i le vaaloa. O le mea ia, faalogologo lelei o mea nei, ia, e le i alu atu le tatou sui lea, le sui lea le polokalame e le i oo atu i Samoa. Aua o le taimi lava e oo atu ai i Samoa, ia na ua taatia ia, ia tulaga pei ona ua amatalia, o leoleo lava lea e faaleaga e tagata nei a Professor. Ioe, e agai lava i leoleo. E agai lava le, le faaleagaaga o leoleo ma le faatalitonuina o tagata i le, le molimau lea na fai e Samuelu. O le isi mea, o la e fai mai latou te le i solia se Tulafono. Ia, tailo mai la latou te le i solia se, soli. Ia, o ia tau mai ai, e a le solia le Tulafono ua taloka tagata. I. A o le mea lea na faamasinoga e fai o le o le faamaonia ma le le faamaonia o le soligatulafono. Ae leai se mea o le a finau mai fua, aua o lea tatou te iloa. Ia na o mafaufauga e faaali. Ia o le faaali lava ma le manatu ma le lagona, ae faatoa faamaonia uma ia mau e avatu pe a oo i le faamasinoga, aua e sailiili uma, e leai ma se mea e le mafai ona ona suesueina. Ia pei o le o le tulaga lena e i ai. Ia, manaia foi le tele foi ia manatu ma lagona e faaalia, aemaise foi latou la i fafo la e faasalalau. Ia, e, aua e maua, ia, o le fili o le tama o le maua. Ia, tatou, ia tatou onosai. Ia, e le mafai ona tatou e soli le Tulafono e faamalamalama ai tagata nei mea ane ua faaletonu le faamasinoga. Ae manaia, tatou onosai pea, lea ua saunoa le Professor e faamalamalama i tatou, ia tatou onosai, la lava e faatalitali mea sili e faataunuu ai le faamasinoga. Ia ae tuu ai pea ia ia latou e fai o latou pepelo, e i ai le taimi e faamuta ai. Tatou see atu Professor i le isi tulaga lea i le lakapi Samoa lea ua faalogo ai ua ia talofa lava i le Afioga i le Taitai Sili Finale e se ua pei ua faapolokiki e le Malo faiga o nei mea. Ia, tailo i ai, o lea o faalogo atu i le Afioga ia Dr. Tuilaepa, pei e pei o le a agai le iuni lakapi e faatagisia le atunuu mo se fesoasoani, ona ua leai se tupe mai le tatou Malo. Ou te le iloa la po o le leai o se tupe, ia a o la e na finale na saunoa le Tamaitai Palemia i ana saunoaga, ia lea ua faatino ana saunoaga ua leai se tupe e ave i le lakapi, ae ua gigi faatasi le lakapi ma isi taaloga, ia a o la e silafia lelei o le lakapi pei e taugata. Ia, o le a se saunoaga a lau Afioga i le Professor? O le mea ea o le i ai tupe po o le mea ua leai ni tupe, po o le mea mumusu? Ia, o le tali lava foi lele a faapea o le A, B, C, D, ia o le all of the above. Ae sa matou talanoa ai faasoa ai foi anapo. Ia aemaise foi lava sui o i latou foi sa i ai i totonu o le iuni, aemaise la e malamalama. Ia o le lagona ia mo tatou uma, so se Samoa lava, ia pei lava i oimata ia ia le Mount Samoa. Ia e le faapea la faapito le alofa o le Mount Samoa, e faapena uma lava se faaiuga. Mo i lelei. Ia, Mount Samoa lava ia ua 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 ma ua foi lea ua tumatie foi lea lana faaeaea. Ia, aemaise lava la le tele foi o tamafanau ua mafai ona faamanuia ai e le gata o konekarate la e taalo i fafo, ia ua manuia foi ma aiga ia ma siitia ai foi le le tamaoaiga la. Ia pei o le tulaga lena, a o le faafitauli ai, o le faafitauli ua leva. O le silafia e le Afioga i le Taitai Sili. Ia ona o le faigata ia le sue mai mo mea nei o sponsors i mea faapenei, ona o isi sponsors lea na i ai. Ia ua uma le latou taimi ia ma e le o toe faaauauina. Ae pei o le mea lea ua tele na faitio ai foi tagata, ona e le o i ai se fesoasoani mai le Malo. Ia, pe o i ai pe leai se tupe, ia e tatau lava ona i ai se vaega foi lea e tatau ona faailoa mai ai. Ia o la e lagolago ae le faapea na o upu ma tala foi ia e aumai. Moʻi lelei. Ae aoga foi ia te au ia, e leai lava ma se mea e popole ai. A faapea loa ua leai se fesoasoani mai le Malo, ia na tapena loa pei o le mea masani lava. E fai se fai loa lea o se faasalalauga foi lele sue tupe leitio, a uma nisi mea ona maua ai se fesoasoani aua mo le malaga lea i fafo. O te tagata e tatala foi e le Atua le avanoa. A faapea e i ai nisi avanoa o tapunipuni, e matou sala uma pe a faapea lea ua tatou sailiili ai, ona ua le amiotonu le faatinoina o le auaunaga foi, aemaise o le tulai mai foi o nisi e toatai le atunuu. Pe le auga mai ia le atunuu foi lea, Professor, o le a faaoo saunoa, pe le auga mai latou tai pei o le mea lea na fai meaalofa ai foi le Malo i le tupe lea na ave i o i le faili foi lea na atu i le, e atu i o mo le faafiafia i le 60 tausaga, faili lea faapea e tau ai Fiame. Ia, pei la lea ua vaai atu nei o le au o le au o le atunuu, a o le faili e le se faili o le atunuu, o le faili o le aiga. A tuu mai nei la i le atunuu, o le, o le, o le, o le, o le, o le Manu Samoa o le, o le au a le atunuu, o mea e tau ai le atunuu. O lea la lea ua fika atu nei i faale-mafaufau, o lea e pei foliga mai e le o faatauaina e le Malo ia alo ma fanau a le atunuu i mea tau taaloga. Pei ua leai se latou fesoasoani aemaise lava le au lea o le Manu Samoa. Ia, e lelei foi o lea e loma le faiga palota. O lea ua malamalama e matua le alolofa ia ituaiga faigamalo i le au a le atunuu. I mai tausaga uma, e tausaga uma, e le i tupu se mea faapea ua leai se fesoasoani a le Malo. A o le mea lea ua i ai nei, ua takaai faafala le, i le manu Samoa. Ia, ae la e iloa lelei lava e taugata e faatino ai Professor. Ia, o lea ua manaia le saunoaga a lau Afioga, e tatala, e taofia isi auala ae matala mai isi auala mai le mai le Alii e fesoasoani i le tatou aualemanu Samoa. Ia pei o se mea lena o lo o tupu i lenei vaiaso. Talofa e ia Samoa ma le latou a. Ia, aua o le matou talanoaga ia ma i latou foi sa ia na faaali lava lo latou lagona e aemaise lava la i mea o tupe, aua e le faigofie nei mea. Ia i le fesoasoani, ae pei o le mea lea ua tele ina sa'i ai le atunuu, ia ona o se o le taimi lenei e tatau ona tulai mai loa le Malo e fesoasoani. Ia, ae a faapea la ia o le a se mea o le a aumai pe afai e leai se mea. Ia, aua e pei o le mea lena e i ai, o le e sao ai le le tala foi lele le le a le a le a le toeaina na e a fai atu ai foi le i ai what you know you can you can do it, you can do it. Ia o le pei o le o le o le a foi o le o le fautuaga na e aumai e atu e o you can do it. You can, yeah, so le tala faavalevalea lea toeaina, how can when there is no can? Ia mea la ua leai se can, loga ua leai se ua leai se can matou, o lea tau o lea tau ao. Ia ae talosia e i ai se e leai se mea pole ai fua. Aua e sui faigamalo, e le suia le Samoa. Moi lava lau tala lea e fai atu Toleafoa. Moi, moi. I le taimi foi lea lea tulai mai ia ia le FAST, ia matua lea sa tulai foi le HRPP, ia lea ua ua tulai mai le isi faigamalo, e omai ma o, e tumau ai lona Samoa. O le fesili la i e uma loa aua e alu ese loa ma le Malo ina e sau loa lea ia e toe lili mai, ia toe toe feiloai ma nai tama nei mai O le, o le, o le atunuu atoa lava ma le latou auala manu Samoa. Ia, na outou faafofoga i le faigamalo lenei, e leai lava ma se kea mai i le au a le atunuu. Lona uiga, o tagata uma lava nei e le toe mananao i nei ituaiga faigamalo. Ia, pei o le mea lena ua ausulusulu ai e o e fai latou malaga e sue mai ni latou tupe e fai faatosina. Ia, a o lea ua aliali mai i i, se a fai loa pe faapea o la e o e sue mai se tupe e ave e fai ai le, le manu Samoa le tatou, a. Ia, ae ta talanoa foi lau Afioga Professor, manaia foi ua ta talanoa i le tulaga lea, i galuega uma sa fai e le Malo o tulai mai le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa i le faiga o galuega la ua i ai Togaimako, a. Faiga o mea ia lea ua ui nei, e, e, lea na ma talatalanoa nei ma, ia, ma Senio, Senio Toleafoa lea, lea alu atu le au manu Samoa. Ia, o le atalii o le tatou polokalame. O le faamatala mai Senio ia te au, oka se manaia, manaia ia o mea e fai ai koleniga i Samoa. A, i o, faamatala uma mai lava e le alii ia te au le, le, ia, e pei ia o fafo, a. Ia, o lea la ua tau ai lou mafaufau, o galuega uma ia sa fai e le HRPP. A, ua mautu uma mea uma. Ae oo foi la sina seleni se i aumai se i fesoasoani i le au o si atunuu, a, si o tatou atunuu. Sole, lona uiga ana le tulai mai le HRPP, ae iloga i ai ni tatou fale taaalo, Professor. Ae faapenei lava o foi lava tatou, tatou i le tuai i tua i le mea sa i ai. O le, o le, o le, ona o lea ua e saunoa i le tulaga lena, ou te manatua le taimi na, na tau tapenapena ai sa i, i, i le, i le malae taalo a. Aua e, o, masalo e 400 eka, a, e 400 eka le tele o le, o le fanua lea ua faatino uma ai le tele o, o isi taaloga ma le malae golf. La foi la i ai ma le vaega lena lea i le HPU. A. I, ma le, i na le fuafua, sa fuafua mai la e faigamalo. Aemaise lava la ina ia fai ai se isi malae lakapi faava-o-Malo. A, ia, e tele ma e maualuga foi aemaise o timuga. A. Ia, e le i faigofie foi le taimi ou te faalogologo ai foi i le tau i le finauaina e Tuilaepa la. A. le tapenaga foi o le faamoemoe. Ia la la ua tulai mai nei, ia lea na le aeae a. A le aeae a. I se manu olu ia ma mo le aemaise o le agai i luma o tatou tupulaga i mo taaloga. Ia la foi la o le isi pine faamau lava la o mea nei, ia o le ausiisii. Ia lea e taitai ai ia Siuli, ia aemaise foi o ia si ona alo lea ua tulai mai nei ia Tuaopepe. Ia la ua mautu uma foi mea i na e fai ai toleniga, ia lea ua tatou vaai ai i fai i pine ia e maua mai ai ma fanau. Ae matua o le tele o mea nei, sa le i mafai ona faatino ona e le i lelei le tele o fale ma mea faigaluega e fai ai toleniga. Ia lea la ua mautu. Ia te auala ia, ona o la foi ua i ai ma le vaega faapitoa i lalo e latou te vaaia uma ia malae taalo ma mea totino uma a le i lalo o mo mea o taaloga a le Malo. Ia, ae o le agai ai i luma, e tatau lava ona silasila totoa. I think o le auala e tatau ona tilotilo i ai, e tatau lava ona toe fai se isi model lelei, se isi financial model, ina ia taumafai e maua se tupe la e fesoasoani la mo le tele o taaloga. Ia, aemaise lava la, aua e manatua foi le lakapi, ia o lea ua tele ina faaprofesa, Ia manaomia la le tele o le tupe, ae manaomia ni sponsors, nisi e mafai ona latou lagolagoina, aua o le tupe la e faaalu a i latou nei, e tatau lava ona i ai foi sina fesoasoani foi lea e toe maua mai mo latou, aemaise o le faalauiloaina o atinae la e faatino ai. Pei o le tulaga la la i ai ina ia manuia. Ma o le taimi, manatua foi o Fiti foi ma Tonga e le o tulaga lelei mai, feoloolo Fiti, ia. Ia, a o lea ua tulai mai. O le faaiuga foi lea na ou vaai au ia lea ua fai e le Komiti, e faigata, it's a hard decision. A o le faaiuga e leai se mea la pole fua, aua o le a le aoga e o ai i o ae leai ni tupe. Mo'i lelei. E tu mai ono tauvalea atu ai foi i malo ma fanau a tatou i le la o ae o atu e lelei na tausi mea uma lava. A mo le taimi nei ia, se i vaavaai lelei, se i saili lelei po o le a se isi auala e ono maua ai se faaoloaga lelei la mo le malaga atu i fafo. Ae le faapea o le faapea o lea la uma i le lalolagi. No, this is not the end of the world. E leai, o le amataga lea, a faapea o le faigamalo lea e tulai mai ua le tali tuai, ua tali tuai foi le faamoemoe mo lenei taimi. Ia e uma atu latou, ae ola lava Samoa. O le upu na, o le mea na e tatau ona mai ai, you know, governments come and go. A o le mau Samoa ia, e tumau seivagana la ua pe le lakapi, se i tulou. O le mea la lena e tatau ona mataala i ai ia i latou foi o le taitai ma tulai mai. Ia, aua e pei o le muagana foi lele, a o e agai atu agai i luga i le faatumutumuga, ia, tautuana ma oe e te agalelei i tagata la e te ui atu ai. Aua a oo i le taimi e toe foi mai i lalo, ia o tagata uma lava nei tou te toe feiloai pe a. You're gonna meet all of them on your way down. Ia, e le se faailoga lelei la, it's not good. Pe a faapea lea la e le e te le i tali lelei ma tapena lelei le faamoemoe a o avea oe o i luga i le tumutumu o mea le tau pulega e aafia i le Malo. Ia o ai Ekalesia. Ia pei o lau au na ia vaavaai ai i le tatou aulakapi. A o le aoga uma mea tupu mo le agai i luma. Ia ona o le mea o le politiki lava ia ua pei ua taai uma ai mea nei. Ai ia ona faapea foi lele o si toeaiina na e Taitaifono ma isi ia. Ia ae e i ai lava le taimi, o le taimi lava ia e le toe mai afai lava o le finagalo lea, lea o le a tatau ona sui la vae foi o le a faasee ia Tuilaepa. E le e saunia lava po o le a le tatou vevesi tatou taumafai i auala eseese e taofia, e aumai lava e le Atua lona ola e sui ai. Malie la. Ia, pei o le mea la lena lea e tau faaofiofi atu lava i le maso foi lea. Ua le, o le mea lea, o lo agai lava ia le, O lo agai lava le au faasalalau ia finale e faaleaga pea ma faaleaga pea ia ia le afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa, a ua uma uma ona tali mea uma nei e leai ma se mea sese na faia e le toeaina. A lea lava e fai lava e nei tagata, fai lava pe se latou tauloto le tinana le toe tulai mai le HRPP i totonu e fina le le Malo i le taimi lenei o la e agai le Malo. A o faamatalaga a le au tusitala nei, o la lava e fai lava, fai lava. Ia, lea la e faafofoga le mamalu o le atunuu, tasi lea auala e faauma ai le pepelo o tagata nei, o le toe faafoi mai o le HRPP. Aua o le mea lea na faaauau, o le mananao e faatumauina pea le faigamalo soli faavae solitulafono. Lea la e manaia foi le mea lea ua tupu i le au a le Manu Samoa, ia mataala uma ai aiga uma lava ma le atunuu, i alo ma fanau uma o lo o taaalo i le Manu Samoa, e le tatau, le tatau ona toe paloka se isi se faigamalo latou te le lagolagoina latou. Ia, pei o le mea lena sa tatau ona faaeteete le vaega lea, o lea ua laka mai le faiga palota, Professor. Ae vaai i aga a tama ia pei e faamoemoe i pepelo o latou tusitala i fafo. E, e foi e talanoa foi lele pei faatasa lafoga. Ae ua uma ia ia togafiti e fai. Ah, e ta'u le amiotonu ai foi ia pe ta'u solitulafono foi toeaiina ma ia ua uma e leai se mea lea ua faasao atu ai le faamasinoga ia lea ua toe faafoi lava toeaiina i totonu o le Palemene mea uma. Afai la o la e o le taualuga lena o nei mea uma, ia lea foi ua toe taamilo mai tua i le Union Rugby ma isi mea, se se i tuu ia. Ah. O lea e tatou te taaalo i ola o tatou fanau ah, ma le lumanai o le atunuu. Mo'i lelei. Ma e le e le tu faamauga e pe se isi. A oo nei ana sui mavae foe ma ia na e koe sau lea na e koe lili mai ana i le a se i tulou. A ia o latou lea tou te feagai ia ma e le mafai ona galo i latou. E latou te le e le mafai ona galo nei mea. A ia na te ia lea ua aafia soifua ma lau fanau ma ou aiga. A talu ai la faaiuga le talafeagai, a e le fauina i luga o se agaga mamā ma limataitaiina i le agaga o le Atua, a ina ia maua le fefaamagaloa'i lea e tatou agai i luma. Ia fau luga se tulaga na o le tauimasui, ia e le, e le lelei. A. Aua o le mea lava e te faia, what goes around comes around. A. Pei o le, o le mea lena e tatau ona tatou malamalama i ai i nei mea faapenei. Ae talosia ia, e, e ia te au ia, ou te le o pole tele i le pau ou te alofa ona o le o le taunuu faamoemoe, ae o le a ou te faalogologo atu lava e tonu ai se avanoa te ua te ua ia se Samaria agalelei a e sau na e tele sona tamaoaiga, ia ona toe faaauau laia lea o le o le lagolago, a le sponsorship, ia ma faaauau ai pea ia le ia aemaise ua o lea ua amata ona toe manaia mai le le Mount Samoa. A a lea foi ua ua e toe manaia mai, a lea foi ua fetoai atu ma lea. Ia, faafetai ai le Atua i mea uma lava. E ui lava ina tatou lagonaina le tele o nei mea, ia, o mea lava ua masani ai foi le faafofogaaga o le foi le, le atunuu, ia ua latou iloa foi, ia, o lea ua lata mai le faiga palota. Ia, mataulia foi le au o le atunuu, e aafia uma le atunuu. Ia, a lea la ua pei ua le agamaia e le tatou Malo, ia aua o le latou mea lea na fai mai e taunuu uma loa i totonu. Ia lea ua faataunuuina, ua matua tele ai le faanoanoaga loa i le taimi lenei. Ia, ae o le mea sili ona faanoanoa, e fai e Tuilaepa galuega lelei aua le Manu Samoa, ae o tuuaiga se toeaina. Ou te le iloa. Ai e fiafia e so o se tagata leaga e fai ona ola ia e vivii. A o le mea, e le manaomia se viiga, e manaomia le fai faalelei o le au a le atunuu. A lea ua uma ona tapena uma e le HRPP mea, ia, e matitiva ai lava amanei tupe latou te faaaogaina i miliona, miliona, a o lea e sue atu fale o isi O isi fale a isi itumalo ua fai ai fale o isi tagata i tupe. Ia, aemaise lava le itumalo o lau Afioga i le Professor ta te le fia tautala. Ia, ua e malie foi lava, aemaise ua pei ua ua atili ai le lauiloa lou itumalo i nei mea e tutupu mai, ia, ae o aoga uma lava mea uma, ia, ae o la e lava e atagia ai lava i latou o la e aafia i soligatulafono ma faapena. Ia. Se lesona lelei lea mo tatou. I, e i ai se tasi o tinā sa faigaluega i ina i le Ofisa o le Fono, a, ua ta faalogo Professor, pei o le suafa o le tinā ia Moe. O lea e te suea le tinā ou te fia vili i ai, ou te fia talatalanoa i ai. O si tinā faapea o ua faatea atu i luga i le, e faatea atu i luga i le vaega lea i le Fofoga Fetalai aemaise le Tamaitai Palemia. E i ai se mea sa complain ai se tina i totonu o le Ofisa o le Fono i le, ia, i le Failautusi ma latou na, ae aumai foi le ata ua faatea ai se tina a ua leva ona tautua. Leva ona tautua le tina. Ia, ae ou te iloa le isi mataupu lena, leaga lea ou te le mafai ona ou faitauina ia le lipoti na aumai, ae pe, pe le faalogo atu ai o la lava e tagi uu si nei tina ma ave lana mataupu i luga o le Ofisa o Sulufaiga. I le mea o lo o tupu mai nei, i le lē savavali i le Tulafono. O lea foi faatoa uma nei lava le faamasinoga a le, a le tatou Fofoga Fetalai ma le Taitai Sili, ia, ua faiaina faalima ea i le faamasinoga. A la lava e fai lava lana mea. Ta te ofo. Ia, o le taua o le mataupu, ia aua e sao, sao faitau atu ai foi, ae o la e i ai le talosia pe afai ua ave i le Ombudsman, i le ofisa lena aua o ina e tele ina ave i ai talosaga, ia, mo i latou la ua latou lagona ua le amiotonu le ia le faatinoina o le auaunaga la, aemaise lava la i latou o la e taiulu, ia po o le pulega foi. Au lava le ia la'u au tilotilo i ai i le vaivaiga o lipoti e aumai mai i le i le ofisa o le Ombudsman. A e le latou te le faia ni moliaga. A o la na aumai a faapea mai le lipoti o la e e sao ia si tinā lea, ia e tatau la ona fai se fuafuaga aemaise o le totogiina uma o ona aso ma faapena. A o se isi laasaga foi tua atu o le fai o le moliaga, ia pei o mea na e fai e le e le Ofisa o le Loia Sili, a pe a faapea o se Tulafono ua soli. A o la e, ae ou te faafetai tasi o la ua i le Ofisa o le Toomaga o Sulufaiga. I, pei o na le gata ai lau tau faalogo atu ai, ae leaga e le mafai ona tatala le lipoti na aumai, manu ua tele se faasoa atu ai e lagolagosua ai le mau o lenei tina. Ou te talitonu foi e maua se avanoa ou te oo atu ai ou talanoa i ai. Ia na mea lea ia le e leaga nai mataupu nei o lo o faia pea ia le tulaga nei o le le tulaga ia le pulepule tutū a tagata nei. A ua uma ona i ai Tulafono e savavali ai. Ia, pei o le tasi lena vaega na ou fia fesili atu ai, ae le afaina, lea o le a tatou see lau Afioga i le Professor. Tatou see atu i le, i le, i le Faamasinoga a le, le Loia Sili talu ai a tatou, i le fina le tamaitai ia Mareva lea na faatoa uma atu. Ia, lea foi sa tatou talatalanoa sa faapea le saunoaga a lau Afioga i le Professor, e talosia pe afai e apili e le tamaitai Loia Sili talu ai a tatou, i leaga o lenei mataupu, o se mataupu e savavali ai tatou mo le lumanai. Ia sao lelei le faaiuga ia nofo filemu ai le tatou Faavae ma le agai i luma. O lea la na sau le faaiuga o le Faamasinoga, e pei e lifa faapito tasi, pei e agai i o i le tulaga tau Faamasinoga, ia ma puipuiga o le Faamasino ma mamalu o le Faamasinoga, ia ae misi atoa ai le taumafaiga lea ia savavali pea i le Tulafono. Po o ai lava le Faamasino, po o le Faamasino Sili, po o ai lava, e tutusa uma i lalo o le Tulafono. Lea la ua sau nei le iuga, i le matou lava vaai lau Afioga Professor, pei e pito tasi, e le o faia le mea lea na fai mai ai le Afioga i le Faamasino Palagi lea na sau i fafo fai le iuga o le 10%. E, o le tilotilo i le itu taumatau, agai i le itu agavale, tilotilo i le faavae, fai loa le faaiuga. A o le mea lea ua tupu nei, pei ua sau atoa lava le faaiuga, pei e agai nai le, nai le itu o le, a latou. Ia, ma lea la ua sau ai le faaiuga foi lea, toe totogi e le tamaitai loia sili talu ai le $5,000 i o i le tamaitai Palemia. O le uiga la o le fesili lau Afioga i le Professor, o lea ua ua maua ia foi lea ia tala faasala atua, o le a toe apili le tamaitai loia sili. Ia o se tala fiafia lena ua talagona lava le faafetai i le Atua i fina le ia e toe apili. O lea la ou te manatu, ou te iloa i o le a iloa loa le aulo a i le afi, a Professor. Ona, ia, le aso saunoaga i lea tulaga, aua o lea ua sauni uma le Maota o Samoa, viiga o le Atua, latou te lagolagoina le tamaitai Loia Sili, Ona o le iuga lea na sau, e talitonu i latou e tatau ona toe lui. Ia. Le, o le upu moni lava ia. Ia, o le faaiuga ia aua e pei sa lilifa agai i ai, agai i ai ia le lagona o le atunuu. Ia, a o lea ua sau e le o le mea lena. Ia, e avanoa lava la le toe o e fai le talosaga apili. Ia, ma ia te au lava ia, o le mea e tatau ona fai. Malie lava. Ina ia manino lelei ma malamalama foi le faaiuga la na aumai, ia po o se faaiuga o lea na fau i luga o le agaga o le Tulafono la e i ai, ia, i le faamaoni ma le moni o le Faavae ia ma Tulafono e tatou te savavali ai. Ae afai e leai, ia o i o le a manino ai foi ia faaiuga fai la, aua la lea ua tele ai isi faaiuga lea na fai i le apili, ia na manumalo ai lava ia le HRPP, ia a lea la ua toe o le vaega lea, ia, e, o se mea lelei. Auala ia ona e taugata foi mo le tamaitai, ia, ae i ai lava auala e fesoasoani le Alii e ono fesoasoani foi mo ia mo le taumafai atu le agai i luma. Ia, aua e pei o le isi lena mea, ona aua ana faapea nei e aumai le iuga ae manumalo ia le tamaitai i loia sili muamua. O le matuai tele lava o le aafiaga o le faigamalo lenei aemaise le Palemia ma lana Kapeneta i le feagai ai, le va feagai ai ma isi taitai lea na autovaa mai o Malo Taupulega Peretania. Malie lava, Professor. Ia, o le mea lena i lau au ia vaavaai atu i ai mai tua foi lea. Ia, ae le tatau foi ona fai se faaiuga faapena e ono pisia ai le amiotonu o faamasinoga. Mo'i lelei. E le aua sa taimi a faapea o la e e popole foi lea i se tulaga faapena, ia sa tatau ona tuu atu i tua le faamasinoga. Mo'i lelei, Professor. Tuu atu se i uma le fono. Ia ona faale faalelei loa lea ia ma talatala lelei le ato ponapona a le faamasinoga e tusa ai o le amiotonu. Ia lea la ua aumai nei, ia pei o se e na o le tasi le pito o le ato la ua matala, le ato ponapona. Ia a la e maumau uma ia e isi vaega o le e tatau ona e le o mafai ona matasala pia, a o lea la la toe pili ia lona uiga ia po o le tausaga fou. Malo pe o atu e alu faatasi ma Sam, ma le case a Sam. E sao ai lava lau Afioga i le Polofesa. E sao ai si tamaloa o le tatou nuu lea ua maliu. E malie le mea ae le malie tele foi. Fai mai foi o le faamasinoga e a foi, e tauaso. Ia, a o le mea lea ua vaai atu i le faaiuga a lea palagi, matua faaivi mai lava le maka ae fai le faaiuga. E le pupula uma mai maka e lua ae faaivi mai le maka ma fai le faaiuga. Yeah. O le te iloa le, ia, saunoa Professor. O le taua na o foi o mo mea o tausaga pili. I. Ia ia le avanoa afai ua e le o malilie foi ia se itu o la e ua ua le manuia foi le faamasinoga, ia o la e tatala le avanoa. E so o le saili pea ma ia mautinoa ua sao le faaiuga lea na fai. Ia, pei o le lagona na le i ai mo le... Ae ou te faafetai tele lava pe a faapea o lena o le a fai. I. E toafilemu ai foi le lagona o le atunuu, ia aemaise lenei vaitau ua matua le iloa le mea lea ua i ai Tulafono. Pei o le mea lea na avatu le mataupu lea, e o lea ua tapena foi le ami o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, HRPP, e matuai tuu le latou 101% lagolago le afina le tamaitai loia sili ia Mareva pe a faapea e faataunuuina lenei faamoemoe. Ia, aua ou te talitonu, se taimi a valaaulia faapitoa le tamaitai loia e afio mai luga o le polokalame se i maimoa foi le mamalu o le tapuaiga a le atunuu, e le o mama ia Samoa le mea lea ua tupu mai. Ia, i le tulaga lea o le manumalo o le HRPP mai le faavae, manumalo, ae oo mai le Faamasinoga o le Loia Sili ae faiaina i lalo o le mea e tasi. Pei e foliga mai o se va ia lea na see ai lea na see ai le Taitai Sili ma le HRPP i faiga o finauga, o lea e manumalo, a o lea ua see ai le tamaitai Loia Sili talu ai o tatou, ua le manumalo, a o se va ia e tasi. O le mea lea na lea e taua ai, e se i... Talia foi ia lau Afioga Polofesa pe a tatou toe manatu i le taualumaga o le faamasinoga lenei a le Loia Sili, o lea sa taumafai lava ia le loia a le vaega lea e le case a accuse a le vaega lea e fai tua le faamasinoga. Ia ae manao lava ia le Loia Sili ia e se i fai lava e sue lava i luma le amiotonu. Ia o lea la ua vaai atu nei le faamasino lea, na o le mea na o le u lava i luga o kapili o le, o le, o le tamaitai Palemia i ana faaiuga piopio lea e fai i le mamalu o le atunuu. Ia lea la ua faaivi mai ai loa lea o le mata ae moiini le isi mata ma fai mai le faaiuga. Ia le tuumamaina foi e le Afioga i le Loia Sili ia Mareva lenei faamoemoe. Ua ou tapena foi e faia se sailiga tupe mo le faamoemoe lenei mo le Afioga i le Loia Sili. Ae se i tau uma e ala i luga o le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Ia ae se i tau faatea muamua atu ia le faigamalaga a le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, leaga o lea na muamua lau Afioga i le E tatau lava, afai foi e suetupe le la vaega ia Sam e sue ai le, le, le pepelo silisili ese, ia e mafai foi ona tatou faia lea mea e sue ai le amiotonu lau Afioga i le Polofesa. Ia, e sao, o te, te tomanatu ona sa ma faiaoga faatasi ma, ma Mareva i Samoa College. Malie la. I le i vaitaimi la o le amataga o le the early 90s a. Ia, ou te manatua lava ou te talie ia foi lele faasoa a. Ia, i le taimi lena, ia, aua ou te matua ia Mareva a. Ia, ae o se, o se tamaitai e se tau a, e agavaa toe, a, toe tausaafia foi lea ia na, ia ma le, ma le tomai foi. A. Ia, ae lea ua tulai mai loa mea nei ua, ua tau le amiotonu i nai sene. Ia. Te faanoanoa aemaise ona o le toatele e le masani, a o lea ua ou tautino atu lava. Ia o te lelei lava le mafutaga ona o le taimi lena lea sa ma faiaoga faatasi i le Kolisi Samoa. Ia ae o le auala lena o le toe fai o le apili, ia e saili lava le amiotonu aua e leai ma se mea e natia. Malie lava. Fesoasoani mai lava le Alii i nei mea aua o lea ua ua le iloa ua uma ona sua le au lapakai, sua le au lapauta, ia. Koe o, o, a o koe o le sua o lalo ua a tatou o lalo se Sua lalo ma luga. Ia o te iloa ua ua patipati nei itula pena lea lau Afioga Professor. Ia lea ua aumai le faasinasinaga a le tamaitai o le Maota. Ia e e whina le e matua tele le avanoa e fesoasoani ai le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia ma ona paaga aemaise foi le toatele o lo o finauina le amiotonu e lagolagosua ai le lagolagosua ai le apili o le tamaitai Loia Sili talu ai i le tamaitai ia Mareva, ia aua foi le sailiga o le amiotonu, leaga o le vaega taua lea. Aua ou te talitonu, o le mea lea lea e fai e le vaega lea. Ia ua latou fiu e fai le mea lea i le HRPP, e tiga lava na na finale, e taumafai lava ia le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le HRPP ma paaga uma o e alolofa i le amiotonu a le Atua, e finau pea. Ia o le a le tali omai? Malo, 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 malo. O le fesili la, o le a la le mea ua le ma... I lona uiga ua sao ai le saunoaga a lau Afioga Professor i le amataga, e tasi lava le mamoe la e, la e se, e tatau ona tatou e sue, o ai? O le Loia Sili. Ia tatou o e aumai, aumai ai i totonu, ia atoa lelei le amiotonu a le Atua. O lona uiga, o lea ua tapena foi le tatou polokalame e matuai lagolagosua ia le apili o le tamaitai Loia Sili talu ai, ia, aua le finauina o le amiotonu, leaga e le, e le talafeagai lea mea Professor o le manumalo o le HRPP i lalo o le Faavae, ae sau le, ae sau le mataupu o le Loia Sili, o le mea lava e tasi, ae sauiga e, e, e faiaina, toe totogi le seleni. Lea la le taua ai tele, ia e i ai le upu foi lea e masani ai ona ou faia i aso lava ia, lea ou te manatua, vaai po o ai e aka muamua ai e tagi mulimuli. O le, o le, o le iuga ia o faamasinoga aua o le ala lena, le ala o mea na i, e le gata i i e faapena foi lava. A faapea o lea ua le manuia ia lau sautagi, e totogi e oe le pili, e i ai la le tai pei o le 5000 lena na tau mai. Ae taua le le sauni o le apili, ia aua e toe maua uma lava ma toe faaola uma nei mea. Ia, a o le mea sili ona taua, ina ia toe tusa, aua a le faia le apili e toe faasao mea nei, ua pisipisia ia le suafa o se teine foi malosi se i tulou avane ia lona lona suafa matai. Savalenoa ea po ea. Savalenoa. Savalenoa. Ioe. Ae pei lava ona ou fai atu, o e lelei tele le masaniga ma matou faiaoga tasi kolisi. Ou te malamalama lelei lava la i se taimi, aemaise foi o le meaalofa a le Atua la ia te ia, ia a o lea ua faapenei le ia le taunuuga o nei mea talu ai le piopio o nei mea o polokiki. O le a la koiga koiga o le a la koiga tauaso lea na e nuu lea na taua e fai mai a e tauaso le ia tauaso la e fai pupula mai a. Ia ua manaia lea, ia tatou lototele aua ne i se isi tatou e faanoanoa, leai e le o faiaina le ia le tamaitai loia sili, o le final lea o le a alu, ioe, o lea o le a alu loa le taamilosaga mulimuli, ia mo le taamilosaga foi lena e uma ai foi ma le mataupu. Ia, lea la e i ai le tatou mau tauave, vaai po o ai ata muamua o ai tagi mulimuli. Ia, tatou onosai. Afai na manumalo le HRPP i lalo o le Faavae, o le a le mea o le a le manumalo ai foi ia le... Ia, lea foi ua tatou iloa i le faamasinoga lea a le a le Afioga i le Peresetene. Ia, o le faamasinoga lea, sa tatou faatalitali uma i le apili a le Malo. Ia, a lea ua sau nei le mea, e leai se apili. Ioe, ua uma nei aso faatop, e leai se apili. Ia, o lea la ua manumalo aiai le amiotonu a le Atua e ala i le, i le, le faamasinoga lea, le Peresetene o Faamasinoga, le, le fetalaiga ia Letufuga, ia le Afioga ia Fepuleai Atila. Ia, ua manumalo, tatou patipati, faafetai i lenei tamalii i le onosai i le umi o le taimi, ia lea ua manumalo i le faamasinoga lea, ae faiaina le tamaitai Palemia i luga o le soli faavae, soli tulafono, ia ua fiu la e tau mai le siusiu lea sa toe faaaoga pea, ua le mafai ona faaaoga. Ua fiu e, ua fiu e tau vaai pe i ai se siusiu e faaaoga pea lana, lana pulepuletu, ia e leai. Ia lea la ua faasao mai lena tulaga. Ia, tatou talitali mo le faamasinoga le, i le toe apiliina e, ia masalo po o le tausaga fou. Ia ou te iloa, ia, se, leaga le taimi lenei i le au tapuai a le, a le, a le amiotonu a le Atua, ia ua matuai malolosi lava e lagolagosua le amiotonu o le tatou Tama i le Lagi. Ia, pei o le matou mataupu lena, lau Afioga i le Ia, ae saunoa i ai sou saunoaga aemaise lava le faamasinoga lea o le Peresetene, aua o lea ua maua mai le tali. O le, o le Peresetene lava ia i le, i le faamoemoe, ia, e le mafai toe, o le, ou te le o, o iloa la pe toe, pe toe manao ai ia, ia Fepuleai. Ia, a o le agai lava ia i luma, ia, masalo o la i luma ia le mafua. Moi. E, Tatau foi ona sauni i lau au fautuaga ona ma te le i toe talanoa ma, ma le uso foi a Puleai, aua e lelei lava le matou, matou va foi nofo ai ma nai toeaiina foi. Ae masalo lau fautuaga faapea o faafogafoga mai, ia o le taimi lenei ua sauni loa lau palota. Malie lava, moi. O lona, o le isi laasaga sili lena mo sauni loa e tapena lelei le palota mo le mo le 2016 ua vave mai. Ia, e maua uma ai lava la i ina, ia o se auala lelei foi lena e toe faasaosao ai le tele o nei mea. Ia, o le, o le agai mai totonu o le Palemene. Moi lelei. Ma le isi tulaga lelei tele le faaiuga lea, e totogi lava le Afioga i le Peresetene seia oo lava i le taimi faatupulaina finale i lalo o le Tulafono. Ia, le mea lea lena e tatau ona tatou iloa ai, ua tele ia, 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 ia mea nei ona o faaiuga a pulepuletutu na fai e Fiame. Aua mea moni lava na, e le ni mea faapea e aloalo. Ia malamalama le atunuu i o le tamaitai Palemia a tatou, ia o lona, o lona faaiuga lea na tuli ai le, ia le, i le Peresetene, lea ua faasala ai le, ia le tatou Malo, ia se tupe e $750,000 faatasi ai ma le konekarate faaauau pea. Lona uiga la, ua safa le atunuu talu ai le tamaitai Palemia ma ona faaiuga lau Afioga Professor. Ia, le mea la lena e, ia, pei o le mea sili lena na faigata pe a faafofoga atu le mamalu o le atunuu, ia aemaise lava la tagata nei e faia tala sese, ae se i alolofa ia, ua tele le gau o le atunuu talu ai le tamaitai Palemia ma ana faaiuga. Ia, saunoa ia lau Afioga Professor. Ia, manatua foi lea na ou fai atu i isi tatou polokalame ua tuanai, Ua tele tele nei mau mea tulai mai, ma e oo mai foi lava e vagana ai le case lea ia ia Savalenoa. A o cases uma lea na fai, ia na o le faiina faiina lona uiga, ua tatau loa ona faataape le Palemene, ae toe o loa e fai le palota. Mo i lenei. Le mea sao lava lena e tatau ona fai i le taimi lenei, i le taimi lava lenei. Ia, a o magafagafa. Ia le iloa pe o la ua uma ona fuafua e le Tamaitai Palemia e fai se, e faatopetope le faiga palota e foi mai loa ia le leo atu e feiloai i le tausaga lea, iloa pe omai loa folafola loa po o le ogatotonu o le tausaga. Ia, asa le faiva le asa le masalo. Ioe, a ia ua o mea faapena, ae fai le snap election, a. Ia, o le mea lea na tupu foi i Australia, o i Peretania lea na, ia lea ua sui ai nei faigamalo. A, o, ae mafua mai la oe Polofesa, e le kaikai tupu se mea faapena. E faaulu malo ai lava faapela ma faasasao ai lava seia oo ina uma. Ia a faafefea le tele o tupe la e totogi ai? Ia, mo le agai ia i luma, e faatoa la atu faamauga e pesisi. Aua e le o toe umi, o le tausaga ia e vave lava, ae tatau ona mafaufau lelei i le agai i luma ma le talaaga foi o le a taoto mai i le tala faasolopito ma nei mea. Malie lava. Ina ia faia le amiotonu. Ia na faigofie ai lava la, ia afai lava la e, o la lava e tumau le faatuatuaga o le atunuu o le FAST, ia, o le tali lena. Ia, ae afai e le, ia, ua tatau ona sui. Ia, la faaiu atu matou fesili ia lau Afioga i le Professor, ua sasao lava le aisa, tele tagata maliliu, o Faga, a Laauli. Ia, saunoa mai ai i Faga si koiga o Laauli e tatau pea ona malamalama le atunuu, o le tasi lenei vaega ua lamatia ai tatou, o Faga ia na aumai e Laauli faasolitulafono, ae leai ma se saunoaga a le Tamaitai Palemia o faia ai. O lea la e faatalitali le atunuu ia, ia whina le fonotaga lea ia, ia whina lea ia Aukuso, le masina nei. A i ai le fonotaga nei, ia, o faatalitali lelei le atunuu. A le tali mai loa le Tamaitai Palemia i le fonotaga lea, ou te iloa o le a agai le atunuu i se isi auala. Ioe, ua umi tele taimi o faataatia nei mataupu. Ia, pei e saunoa mai ai lau Afioga i le matou fesili mulimuli lena, ae Nuuu, faafetai tele lava i le avanoa. Ae saunoa le Professor. O le vaega muamua e ao ona malamalama ai foi tatou, o le laasaga lea ua i nei le, ia, ia fualaau faasaina lea. Ia, ua fai leva o finau mai le Matagaluega o Leoleo la e tau tineia ia le marijuana, ia, ae leai e faateleina. Ia lea la ua mauaa nei ma, ma, ma fualaau ia malolosi ia o le aisa, ia po o le meth, Ia, o la foi ua ua i ai tonu ma isi fualaau ia o le cocaine, Manatua foi le tele o mea nei o la e maua ai nei ona e faaaoga i falemai la, e fai ai, e faaaoga e fesoasoani e fai ai ia mea taotoga. O le gaosiga foi o le o le meth, ia le aisa, e le faigata Toleafoa ma e ona o lea e maua mai nei le tele o mea e vagana la mea na e mai sunu tuufaatasi ai laia. O le faafitauli lea e tulai mai, i le vaai mai faale-tamaoaiga, from the economic viewpoint, o i lea e i ai faafitauli, ua matuai taugata le soifuaga. Ua le, e oo foi i galuega, e le o tagolima foi le tele o le mamalu o le atunuu i galuega, lea faatoa sii nei le $4. Ae le gafatia lava e le $4 lena i le itula ia ia le, le, le tau o le soifuaga lea e i ai. O le, o le, pei o le toomaga lea lea ua tele ina, ina liliu i ai le tele o i latou o lea e gaosia ia ma faafaileleina le tele o fualaau, fualaau faasaina nei, ona e le gata i tupe vave, ia ae maua ai la ma le, ma le malosiaga lena e le tumau foi le, aua o lea ua mautinoa le faalavelave lea e tupu mai i Savaii. Lea na fana ai ia se tasi foi o alo o le toto, ia, le matautia lava nei mea. Ia masalo foi na ua malamalama i le faamatalaga lea na aumai, ia ona o le tofile lava ia o le o le o le o le alo o le toto foi lea ua fana, ia a o le lea sa mafua ia ai sa faapea ai sa faapouliuli mai. Ia ma le tamaitai ia a ua ae ona o le mafaufau la o la e aafia i lalo o le aisa. Ia, lea la e i ai ia ma le isi vaega taua, ona o auupega la e i ai, o auupega e, e matuai malosi lava, e le tatau ona faatagaina ia. Ia lea la ua tupu nei, ua oo foi i le tulaga foi lea ua tele loa faamatala Toleafoa ma sa fai le matou dinner a le o le a le matou lava ia faculty foi lea mo matou la tama ia talaatu anapo la i le isi faleaiga aua na sa fesili mai la ia te au ia nai tinā foi o le matou saofaiga la ia na ou fai atu ai manaia le isi faleaiga na i tafatafa o le nofoaga lea sa i ai Malisi, Malisi tuai. La i luga masalo pe te lua silafia i le va la o le malumalu o le Ekalesia Katoliko ia matua i le embassy na i tua i tafatafa ia i Australia e i la le faleaiga na i luga e tu mua. Ia na matou o loa lea Fatimale ina na talatala auala la foi. Ia ae ina ma o atu le ma le matuaiga tu au o fatai. Ia, malo lava le mamalu o le atunuu, se i toe taumafai atu le telefoni i le tatou fomai. Ia, lea e manaia foi le finagalo o Nesi Iosefa, tele tupe faaalu ma le le tonu, a o lea e i ai e oi nai tagata i le taugata o oloa, e oo i miliona la e fai ai lava le fia tauleleia o tagata. Lea ua i ai Professor i luga o le laina. Ia, faaauau lau saunoaga Professor. Ia, pei o lea ou te faamatala atu a ona e fesootai uma mea nei. Ia, o la la ua uma ona, o la la ou te faatalitali, ia, sau loa le matou aiga. Fatifea lea e tapaka, ia, mai la o la i fafo la i le auala tele la i le main road lea, i le auala papa foi lea i, le i luma i Mulivai. Ia, la e tele ua fai mai ia te au, ina ua ma mai, fai mai, e alu atu la e le gata la, o la e i ai tamaiti la e, la ia o alo tele a mea nei e tutupu i faafitauli, a la e nonofo solo ma, ia, o la la e valaau mai ia te ia o fai atu, o la la tala, ina fai mai a lea i tala foi ina fai ifo fai atu solo. So i le nofo fau a, i mea la faapenei, a, o faapea ia ona o la, a. Ia na ou nofonofo lea ma mafaufau i le tele o mea nei lea ua tulai i le matautia o le, o le tele o le faaletonu lea e i ai Toleafoa mai luga. A o lenei lava e, o le pito tasi lava e taumafai lava ia nai ia alii malu o le Malo, ia ae le gata foi i lea, ia o le tali mai, e feoloolo lava la nuu i tua ma Savaii. O la e lava e malosi lava pulega a alii ma faipule, o la e lava e pei e tau e fai ma toomaga foi lea, a o le tele la o i inei i talafatai i Apia la, i le nofoaga nei, aemaise o lea ua tele ina nonofo ai le tele o aiga foi lea ua faatau o latou fanua, ia e matuai tele lava la le faafitauli i le tele o mea nei. Na fai mai lava lea o le isi, o le isi tamaitai ia te au o le matou foi lava faamatala mai la lona fale, a. Ou fai atu, e, e se mea o tupu, ia. Na fai mai lava lea ua fefe foi lele a. Fai mai o tuaoi la, ia a oo le po, e tumu ai le tele o taavale, a. Mea o taavale, taavale lelei uma. Oi so. Ia a la e faatau ai le isi, a. Ou fai atu, oi, tafefea, ua fai mai le si tamaitai ua fefe foi lele ma lona aiga ua e, a. Ia ou fai atu, ia ena pe sa osofai la ua logo le, ua logo le, fai atu, e tatau ona tau e, ina ia tapena le mea, o i, lona uiga, o le mea lea, matuai tele lava le faaletonu lea i ai Toleafoa mai. Oi soli. Alofa. Ia, pei o mea la na, ia aemaise o matou lea nofo i inei, ia pei ua, a faapea foi e o fanau i mea foi e, ia ua tatau lava ona vaai faalelei i matua, nai matua i le tele o le, o le tulaga nei. O le faafitauli la, afai o la e mafai ona faasala e le oti e e le Malo, e Malo Isalama. A, manatua foi o Malo Isalama e, a maua oe i mea faapenei, a, ia, e o le faaiuga la i ai o le oti. Ona o le Tulafono la i ai, e le mamafa tele le faasalaga. Moi. E tatau lava la ona toe silasila totoa ia le Palemene i faasalaga e tatau ona faamamafa ina ia tau i ai se lagona foi lea ia i latou o lea. Ia aua na ona avatu lava oe loka pe fia ni masina, toe tatala mai oe, ia e sau foi toe fai lau, a. Ia ua atili ai na sasao a o le puipuiga ma le malu puipuiga o alo ma fanau, aemaise o tupulaga lea e fai ae, pei o le mea taua lena lea e tilotilo. O la foi e tele le faaletonu i Tonga. O o i ia foi Tahiti, Ia, ua matuai tele o le faaletonu i le mea lenei. Ia, ae pei la o mea na ona o lea ou te le o iloa po ua amata le masini foi lea le faaata pogisa lea a le x-ray a le Ofisa Tiute ina ia fesoasoani ai i le tele o nei mea. Ia, ae le gata i lea ia o vaai ia omai totonu. Ae e faigofie le gaosiina o le meth, e le faigata. Ona o lea e tele ai ina maua le tele o mea nei, ae pei o le tulaga na i ai. Ina ia, aua e tasi lava lau faataitaiga o fualaau lea, tasi lava ia e lavea ai loa, ia, then it becomes very addictive. Lona uiga, aua aua lava ne i e taumafai e tofo, a. E tofoina loa, ia, tusa lea ua amata loa ona e tosina atu ai. Ioe, ia matua la foi, a faafetai o le mo tafaoga foi fai falekalapu, a, ia ma nofoaga foi ia le inu ai le pia, taumafa ai le ava mea pena. Ia mautinoa la e, a, la e e moatu ai ma fualaau ia, a, ia i le mea na, pei o mea faapena e, a, taunofo uma tou mafaufau i le tau atinaeina mai foi ma le amatamata mai o le o le worship center a si auauna foi a le Atua ia Viliamu, a, mai latou, a. Ia le toatele o alo ma fanau o le atunuu foi lea ua la uma ua ola ai ma lelei lo latou ola faaleagaga, ia ma le tele o matua ona o le o le o le talaiina foi o le talalelei lea e ala foi ia Viliamu ma latou, a. Ae o fai atu tafefe ai sole o le tele o alo ma fanau ia ma faapeni o le lea e alu uma le tele o le laasaga la ua i ai, ae talosia ia i le alofa o le Atua. Aua e oo lava ia matou tala Universite, e le faigofie, aua e mataala lava ia matou leoleo foi lea i tapena, ia ua matua la ua o atu fanau ua matutua. Ia tama ma teine atu, ia matuai tapu lava mea nei, aemaise lava mo mea mo ava malosi, ona e i ai faafitauli na tupu ai foi. Ae talosia ia, talosia ia i le alofa o le Atua ina ia oo mai lona mana e musumusuina ia ma nai alii mamalu o le Malo foi lea e tapenaina, ia ma faasalaga la e tatau lava ona toe silasila totoa i ai ina ia talafeagai le faasalaga ma ia ma soligatulafono nei ina ia tau faaitiitia ai, tau faaitiitia ai ia pe mafai foi tino, aua e le mafai ona o la ua i inei, ua le ua i inei ua tele faafitauli. Ia, E pei o lau fesoasoani atu. Faafetai, ua lea ua uma matou fesili, Professor. Pau mea ua toe tau lava lou mafaufau i le Fofoga Fetalai, na le lavea mai lava, e tau lava Fofoga Fetalai, omai o Aisa. Ia, tau mai o le atalii o le Fofoga Fetalai, o Aisa. Tau mai o le nephew o le Fofoga Fetalai, o Aisa. Toeitiiti foi nei tau mai o le toalua o le Fofoga Fetalai. A o le faalavelave la, ia, e fai mai lava le Fofoga Fetalai, e leai, e le o sau atalii, e leai, e le o sau nephew. Lona uiga a faapea e maua mai o lona toalua, faapea foi le Fofoga Fetalai, e leai, e le o sau toalua. Se ko le afoa. Leai, pei se tala foi lea e faate'i ai foi e faauma ai le polokalame. Pei e foliga mai o le ua o lea mea, sau le Fofoga Fetalai i luga. Ae se i tau mai o se isi mea, e tau mai lava o Aisa. Ia, pei o le tulaga lea, ia. Ou te alofa i si ou uso foi lea, ia ua mea faapenei, ia, pei ua pei e tau loa le aisa, ia, e muamua lava mafaufau le Fofoga Fetalai, ia. Ke ke musa fai se isi tala leaga o lau uso lau Afioga i le Professor. Ia tatou faamagalo i le tatou Fofoga Fetalai, e leai o le toeaina foi ia, ia ana o mea o tutupu mai, e le mafai lava ona alofia i suaga foi a le faafofogaaga o toeaiina ma lomatua o le tatou polokalame. Ia. Malo i lau Afioga i le Polofesa Tofa Manino, ia a o le fomai foi o tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau, faamoe tauloa manu mutalele mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ua ou fiafia lava i lau faamatalaga lea sa e saunoa i ai, e le o mamafa ia faasalaga o le o le o le aisa ia ma fualaau faasaina. E sao lelei lava lau saunoaga, ona o lea ou te iloa lea foi e apili e leoleo le faaiuga a le a le Faamasino Sili i le isi foi faasala i le isi foi soligatulafono o aisa, a o le tele ia o le mamafa o o aisa na maua i le ae aumai ia le faaiuga a le Faamasino Sili, e na o le $3,000 e totogi. O lea la na toe apili foi e leoleo ia lea e le fetaui. Ua atili ai ona ona sasao le aisa, aua lea e maua ai foi tupe, e se matuai pinati lava ia tupe ia e faasala mai ai pe a faapea e faasala i se faasalaga tupe. A o le faasalaga mamafa lava pei ona saunoa foi ia Komesina o Leoleo, o le falepuipui soloatoa. Talu ai ona o tatou o lea ua suluia i le talalelei, e le mafai ona tatou faia faasalaga ia e fai i isi atunuu o le faasala i le oti. Ae faasoloatoa loa tatou, a maua lava le aisa po o le a lava le mamafa o laau faasaina, faasoloatoa, faasoloatoa, ona tau, na maua ai lea o se agaga o le aua le toe faia, leaga o lea o le a alu ai le olaga atoa i totonu o le falepuipui. Afai la o faasalaga ia, o lona uiga, e le taumate foi ia lea foi faamasino, agoaiga e aisa foi ia la foi na te lagolagoina e ia ia le aisa e fua i ana ia ia faasalaga lea e togi mai. Ae ui i lea lau Afioga e te talitonu lava, manaia foi ia o le malu taeao pei ona faalauteleina foi e lau Afioga i le Polofesa, tatou tatalo pea ma faamagalo mo nei tagata. Tatou tuu atu pea i luma o le Atua. Ae pau le mea, ia mataala le tagata ia e vaavaai lana ia fanau ma lona ia auaiga, aua ne i pisia i nei fualaau faasaina ua, ua tele ai le atunuu. Ae ui foi i lea, e, e a ia latou e faaaoga fualaau faasaina, ae e pei e mafatia ai le mamalu o le atunuu ma oo ina maliliu ai le mamalu o le atunuu, ma manunua ai le mamalu o le atunuu pe a oo ina ova le leaga o ulu o tagata nei. Ae fai le leo ainuu ma fofoga taumolimoli o le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua i auauna a le Atua, aemaise foi o tama ma tina matua, tupu ma ee. Matou te faamanuia atu ai le Aso Sa o Tama i lau Afioga i le Polofesa. Ia, talitonu foi ua tapena le faletua ma le ma nai ou alo, ia, mo le Aso Sa o Tama. Faamanuia ai foi ma faamanatu pea se tama lelei i totonu o le aiga. Ia, ae faamanuia atu ai foi le Maota Samoa, viiga o le Atua, ua matou maua se tama sili ona atamai e fesoasoani i lo matou vaivai, ia ma mea o lo o fia fesili ma malamalama ai le faafofogaaga a Samoa. Ia, manuia tele le Aso Sa o Tama, Doctor, Polofesa, ia maua foi sou finagalo aua le aso a taeao, maua le fiafia, faamamao foi i ni faalavelave e ono tupu faafuasei i le maagao ma le maatui, ia faamafolafolaina i le agalelei o le Atua. Manuia foi lenei vaiaso, faaiuga o le vaiaso i ona fuafuaga, maua lou malosi aua le ofoina o lou soifua faaleagaga mo le folafolaina o le tala e lelei, ia aemaise foi o tiute i totonu o le Ekalesia Metotisi, ia maua ni gaga tele, ia aua le Atua ma le alualu i luma o lana tala e lelei, le aoaoina o fanau aemaise foi le mamalu o le atunuu i totonu o le aoga le Iunivesite, ia maua pea lou onosai. Alofa tele atu matou, ia ae avatu le avanoa e te faasoifua mai ai, ia ma tatou taumavae ai. Polofesa? Ia, faamalo lava, ta te fefaamalo ai foi, ia, ona o le, o le avanoa ia e aumai e le Atua tatou te fetufaai ai ma fefaasoaai, ia, ae ia maua se viiga o le Atua. Faafetai tele foi ia mo le tatou faatautinoina i lenei aso. Tele foi ni mataupu taua ua lagalaga, ia, a o le, le agaga atoa lava, ina ia mulimulitaia ma tatou tatao pea i le moeaga e tusa ai o le amiotonu a le Atua, ia, ma ia maua se viiga i tatou galuega faatino. Ia lua loto tele foi i le valaauina. E tele lava ia faafitauli, ma o lo mafai e manumalo lava le amiotonu a le Atua. Alo foi i le paia lasilasi o tama ma tina matutua, ia ma le loaloa o le atunuu, ia faapea foi la ma aufaigaluega totofi i le tatou mafutaga. Ia e le mafai foi ona faagaloina e ui lava ona foi ni ni lapelapega o i ai foi ia ia faigamalo, ia ae tatou tatalo pea mo le manuia o le taitaiga o le atunuu i Pele ma lana Kapeneta, ia faapea foi le soifua laulelei o Tuilaepa, ia ma lana vaega Matagaluega. Ia a o le tala atu lea, ia ae faamanuia foi le i le Aso Sa o Tama, ua le gata i inei i Samoa, ia ae faapena foi i Ausetalia, ia ma so o se vaipanoa lava o le lalolagi ua mafai ona tatou fesootai ai. Ia, a o le tama sili lava, ia, o. o Iesu Keriso, o le Atua lea ua na aumaia le faaolataga mo tatou. Tatou feiloai i le vaiaso fou, ia, ona o le alofa o le Alii. Ia, faasoifua ia. Soifua ia lau Afioga Professor. Afioga Professor. Ia, malo lava le mafuta mai le mamalu o le tatou atunuu ina ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 11 i Samoa, a i Sini i Ausetalia. A o le i faaiuina le tatou polokalame, e momoli atu foi alofaaga ma faamanuiaga mo le Aso Sa o Tama i nai o tatou aiga i Samoa, le Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua, manuia tele le Aso Sa o Tama, aemaise foi le Ekalesia Metotisi i le Afioga i le Peresetene, ia faapea foi susuga i tausi Matagaluega ma le maualuga o tama uma o le Ekalesia Metotisi, faapea foi tama uma o le Ekalesia Katoliko, tama uma o le Ekalesia, le Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, aemaise susuga i faafeagaiga o le Ekalesia EFKS, ma tama uma o le Ekalesia EFKS, manuia tele le Aso Sa o Tama, aemaise foi faapotopotoga a le Atua, manuia le Aso Sa o Tama i a outou susuga i faafeagaiga, ia faapea foi tama uma o le Ekalesia, Ekalesia Molimau a Ieova, manuia le Aso Sa o Tama, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le Sui Taitai ia Honourable Lauofo, ia aemaise le hero o le tatou polokalame ia Lealailepule, aemaise tama uma o le HRPP, manuia tele le Aso Sa o Tama, aemaise tama uma lava o Samoa, tama matutua, o tama feololo, o tama laiti, o tama faataitai, tama uma lava, faamanuia le Atua ia outou maua se Aso Sa tama fiafia. O a foi tama e le o maua se fiafia ona ua malosi le aisa, fualaau faasaina, tau ia ina ia agalelei le Atua ma aveese na mea ia te outou, a ia outou maua se saolotoga fiafia e viia ai le Atua i aso o totoe o le tou soifua. Ia aemaise la ia le Afioga foi ia Tupai o le Vaililigi, a Tupai Faasalafa Tapuai Kuka, ia manuia lava le Aso Sa o Tama, tatou paaga uma lava i Samoa, ia aemaise foi si ou tuagane pele le loto ma le agaga ia Leota le Uluai Alii Tapunuu Luatua, le Faasisina a le Malietoa, ia a o le niu tutasi a Atua, ia faamanuia tele le Atua ia te oe tuagane, leai se tupe e momoli atu ai ou alofaaga aua ou te iloa ia na, oh, na le mea taua i ina. Faamanuia le, le tele le Atua ia te oe tuagane, ia maua pea lou malosi, aemaise foi nai o matou tama uma lava i matou aiga i Salailua, Savaii, faamanuia le Atua mo outou uma. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia ia Michael, momoli atu ai o matou alofaaga, ia, mo le Aso Sa o Tama, aemaise foi Doctor Leausa Tupai Samau Take Naseri, Doctor, ia manuia tele le Aso Sa o Tama. Pese lea mo outou, ia, ma faaiu ai foi ma le tatou, ma le tatou, faaiu ai foi ma le tatou polokalame lenei taeao, e momoli atu ai le faafetai tele le mafuta mai i tatou mafutaga i lenei taeao. Ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini Ausetalia.